סאו דער שיעור איז א שיעור התחלה, אלע אלע זענען אלע אונזערע שיעורים זענען נאר הקדמות, דאס איז א שיעור אויף די הקדמה וואס דער רמב ם האט געשריבן, און עס גייט זיין א שיעור הקדמה אויף די הקדמה, נעווער געט ענאף הקדמות. באט מער ווייניגער. אונז האבן דעסיידעד ווייל ס'איז אסאך מ'דארף קענען ענטפערן אלעמאל נישט איני יודע לשאול את פתח לו. ס'איז מיין פאון? ס'איז מיין פאון. סאו אויב איינער פרעגט וואס איז די שיעור דארף מען קענען זאגן וואס איז די שיעור. און איך פלעג נישט האבן קיין גוטע תירוץ פאר די קשיא. סאו כ'האב דעסיידעד אז מ'גייט פארענטפערן די קשיא. און די שיעור איז אויף רמב ם. איינער וואס זאגט איך בין ליובאוויטשער ווייל נאר ליובאוויטשער לערנען רמב ם. יעצט הייבט זיך עס אן? אה, שוין, דאס שטימט זייער גוט. נישט געוואוסט. די איין פרק אדער דריי פרקים? דריי פרקים באט די טו סדר'ס. דארף מען אויכעט לערנען? נא נא. יא, סאו זייער גוט, מ'קען איינער אונז גייען אבער בלייבן ביי די אנהייב, יעדער איינער וועט פארן ווייטער און דעי'ל קאם בעק, דעי'ל סי וויר סטיל העיר. קענסט קענסט די מעשה פון ס'איז געווען א צייט אלעמאל אויף אזא מתמיד ווי מוצאי שבת האט מען געלאזט אין שול און מען קומט זונטאג אינדערפרי אין בית מדרש זעט ער אים האלט נאך ער לערנט נאך דארט יא? קענסט אזעלכע מעשות? סאו ביי אונז גייט עס אבער נישט אויף די נישט אויף די נישט אויף די צייט נאר אויף די תוכן. כ'הייב אן פרשת בראשית יעדע יאר נאך שמחת תורה און די עולם קומט צוריק נעקסט יאר פרשת בראשית און איך האלט נאך דארט. אקעי עניוועיס. יא אבער די די מעלה פון דעם איז, און איך טשוז די ספר, און די מעלה פון עס איז, איך זאג נאר וואס שטייט אין מיין צעטל מער ווייניגער, די מעלה פון דעם איז, אז די רמב ם האט געשריבן דריי ספרים, דריי קעטעגאריס פון ספרים, ס'איז דא נאך ספרים, נאר דריי סארט ספרים, איין ספר הייסט פירוש המשנה, און פירוש המשנה איז איך רעד לגבי אפילו לגבי די מחשבה און די איידיעס וואס ער שרייבט נישט נאר הלכה, אויך אין הלכה איז דא כעין זה אבער נישט ממש. אין פירוש המשניות איז דא סתם ס'איז א ספר אויף משניות האט אין די הקדמה פון פירוש המשניות שטייט ער וואס וואס ער וויל טוהן פונקטליך מיט דעם. באט אלסא אזוי ווי ער שרייבט דארטן ער שרייבט אפאר מאל אינעווייניג ער האט א גרויס אינטערעס מסביר זיין פאר אידן וואס ער רופט עניני יסודי הדת, דעט וואס די לענגוויטש איי טינק דעט הי מעיד אפ, מיר האבן גערעדט אמאל וועגן דעם, עניני יסודי הדת, און ער האט זייער ליב צו רעדן וועגן דעם, סאו אסאך די פלעצער וואס ער רעדט וועגן דעם אין פירוש המשניות, כידוע אין די הקדמה צו פרק חלק, די הקדמה צו די גאנצע ספר, די הקדמה צו פרקי אבות, שמונה פרקים, אכט פרקים פון הקדמה, איז געמאכט, ס'איז באמת אין א געוויסע זין די בעסטע, די בעסטע זאך אנצוהייבן, ווייל ס'איז געמאכט. צו מסביר זיין פאר מענטשן, ס'איז א שיעור, שיעור משניות, שיעור משניות זאגט מען פאר בעלי בתים, פשוט'ע אידן, און די שיעור משניות, וואס אין די שיעור משניות וויל ער אריין סיי סיי אין די הלכה פארט, ער וויל אריינברענגען אלעמאל די הלכה און מסביר זיין וואס די גמרא איז מסביר אויף די משנה, בקיצור, מ'זאל קענען לערנען די משנה, און אויך אז מ'זאל פארשטיין די איידיעס, די יסודות, די השקפות, וויאזוי מ'רופט עס. נאכדעם, סאו דאס איז איין ספר וואס אונז לערנען נישט. נישט דירעקט. נאכדעם איז דא נאך א ספר וואס איז די אנדערע זייט, סאו דאס איז אזוי ווי א ספר וואס איז אזוי ווי די די ישיבה קטנה ספר פון די רמב ם, שיעור שיעור א', פיש צען. פאר די רמב ם. ער האט טאקע געמאכט, נאו איטס טרו, אלסאו הי ראוט איט, הי סטארטעד אפשר איז ער געווען 17 ער האט עס אנגעהויבן, איי דאנט נאו, ווערי יונג, הי וואס אין היז ערלי טווענטיס. די וואך האב איך די וואך האב איך מגלה געווען א נייע זאך וואס איך האב נישט געוואוסט, אפשר די עולם ווייסט, אז די רמב ם האט ערשט חתונה געהאט ביי די 36 אפשר, אפשר נאך שפעטער, מען ווייסט נישט, מען ווייסט אז זיין זון רבי אברהם האט נאר געהאט איין זון וואס אונז ווייסן פון, ענד הי וואס בארן ווען די רמב ם וואס פארטי עיט. דעטס די פירסט ווען הי מענשענס איט. יא, קען זיין, קען אלץ זיין ס'איז געווען נאך עפעס א משפחה ערגעץ וואס אונז ווייסן נישט פון, ס'איז דא א שטארקע סברה צו זאגן אז ער איז געווען א אלטע ליטווישע בחור, געהאלטן פון בן עזאי'ס שיטה אז מ'קען נישט חיים בצוואה ויעסוק בתורה. קודם האט ער דורכגעלערנט כל התורה כולה, נאכדעם געטראכט פון חתונה צו האבן. הי וואס לייק טערטי פייוו. האט זיך געמאכט געלט, געקויפט א הויז, ווער זאגט? ער האט נישט געהאט קיין געלט אבער שפעטער איז ער געווען ביזי טאקע, מ'זעט אין די אין די ער האט געדארפט ארבעטן, מ'זעט אין די פעימאס בריוון. עניוועיס דאס האט ער געשריבן טאקע פריער. נאכדעם איז דא נאך א ספר וואס איז א ספר פון נאר מחשבה, פון נאר נאר פילאזאפיע וויאזוי מ'וויל עס רופן, אדער רמב ם ווי די רמב ם רופט עס סתרי תורה, וואס דאס איז מורה נבוכים, דאס האט ער געשריבן ביי די וועי אין היז פיפטיס, היז לעסט ספר. אפשר דא ממש בריוון וואס איז געשריבן נאכדעם, אבער די לעצטע ספר וואס די רמב ם האט זיך אוועקגעזעצט שרייבן איז געווען מורה נבוכים, ער איז שוין געווען אין די פיפטיס, און אזוי ווי ער זאגט אפאר מאל אין מורה נבוכים אז דאס איז ספרים וואס מ'דארף זיין 65, 55 צו פארשטיין, אזוי ווי ער רעדט וועגן דעם אפאר מאל אז עס איז כמעט מן הנמנע, עס איז כמעט אוממעגליך אז אינגעלייט זאלן פארשטיין וואס עס שטייט דארט, אפשר אים ווען ער איז געווען א אינגערמאן וואלט ער געווען א פרוש, אבער נארמאלע מענטשן וואס דארף אדורכגיין אסאך לעבן צו פארשטיין. און אויך יענע ספר איז איז טאקע עס איז אזוי ווי ער זאגט סיי מ'דארף פלעין זיין אלט מיר רעדן וועגן דעם אפשר וועגן תיקון המידות, און סיי מ'דארף האבן אסאך הקדמות, מ'האט גערעדט וועגן דעם אסאך מאל רייט, און ריעלי אפילו עד היום הזה צו פארשטיין מורה נבוכים מ'דארף האבן אסאך בעקגראונד אין אין פילאסעפי און די רמב ם'ס פילאזאפיע נישט אין די היינטיגע פילאזאפיע. און איט מעיקס איט ווערי הארד צו פארלערנען. ס'איז אויך מ'טאר נישט, ס'איז סודות התורה. דער רמב"ם האט געשריבן א שבועה אין די הקדמה צו מורה נבוכים, ער שווערט יעדער איינער וואס לערנט די ספר זאל עס נישט מסביר זיין פאר א צווייטן, ווייסט? און די אלע מפרשים מוטשענען זיך וויאזוי מ'קען עובר זיין אויף די שבועה, און ס'איז דא איינער דער, כ'טריי צו געדענקען די אברבנאל, איינער פון וואס האט ליב זיך צו דינגען אויף די מפרשים, ער זאגט אז ברוך השם קיינער האט נישט עובר געווען אויף די שבועה ווייל זיי האבן אלע פארדרייט די פשט, סאו קיינער האט נישט אויסגעזאגט וואס עס שטייט. על כל פנים, דאס איז א גרויסע בעיה. אבער די מיטל ספר וואס הייסט משנה תורה, משנה תורה האט דער רמב"ם געשריבן סיי פאר יעדער, ס'איז געמאכט אזוי ווי שטייט קלאר אין די הקדמה און זאל אנקומען אז יעדער איינער קען עס פארשטיין, א יונגל א מיידל א טאטע, איך ווייס נישט שטייט א מיידל אבער א גרויסע יונגל א קליינע יונגל יעדער איינער דארף עס צו קענען פארשטיין. קטן וגדול שטייט אין די ענד אין אות מ', דינים גלויים לקטן וגדול. ס'איז זייער קלאר אז זיין ספר קען יעדער איינער פארשטיין אפילו א קליינער, ס'הייסט מ'קען גיין אין ישיבה און אנהייבן צו לערנען, האט נישט קיין פראבלעם. הגם ס'איז די אנהייב הייבט זיך אן מיט שווערע נושאים אבער בעצם ס'איז געשריבן אפילו די פארט איז געשריבן מ'זאל עס קענען לערנען מ'זאל עס קענען דורכשטופן קענען דורך דורכזאגן כפשוטו אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי חומש משנה תורה אזוי ווי די חומש משניות קען יעדער לערנען מ'קען לערנען אין חדר משניות גמרא איז שווער צו לערנען אין חדר גמרא דארף מען א געוויסע הקדמה מ'דארף האבן א געוויסע לעוול פון פון שכל און אזוי ווייטער באט חומש דא אסאך עומק אין דעם משניות דא אסאך טיפקייט אבער ס'איז געשריבן גענוג גענוג בקיצור גענוג קלאר גענוג סימפל, מ'קען עס לערנען בפשטות אויכעט, און דאס די רמב"ם ספר איז משנה תורה ס'הייסט ס'האט צוויי ס'דא א דאבל מינינג אין משנה תורה, ס'דא א טייטש ס'דא די צווייטע תורה כאילו די תורה שבעל פה, און ס'דא אויך א טייטש אזוי ווי משנה ער וויל ער וויל זיין משניות, אפילו משנה אליינס אפשר האט די צוויי מינינגס פון פון רבי יהודה הנשיא, און משנה און ער וויל שרייבן בלשון המשנה שטייט על כל פנים ער וויל ס'זאל זיין פשוט מ'זאל קענען לערנען. סאו דאס איז איין ריזען פארוואס אונז לערנען עס, ווייל מען מעג עס לערנען, אויב מען מעג, מעג מען, איך קען נישט זיין, קען דאך נישט זיין מחולק מיט דעם, אפילו דער ליובאוויטשער רבי האט מסכים געווען מ'זאל עס לערנען, שוין. און צווייטע זאך איז, אז נישט אבער נאר דאס, ווייל ווען עס איז ווען ס'איז נאר א ספר, לאמיר זאגן קלאר, ווען ס'איז נאר א ספר, פון דעם איז דא א געוויסע צד אז פירוש המשניות אדער אנדערע ספרים זענען נישט אזוי גוט ווי דאס, פאר די לצורך זה, הגם די אנדערע צורך איז זייער גוט, ווייל ס'איז מושגים וואס ער מסביר, ער צולייגט, ער גיבט משלים און הסברים, אבער מצד שני, איז עס נישט די גאנצע אמת, ס'הייסט ס'איז איינער זאגט א שיעור פאר חדר, דאס איז דאך די, אזוי מ'זאגט אלעמאל ביי די משניות אדער די חומש, ס'איז אלעמאל א גרויסע זאך, איך קען זאגן א שיעור פאר מיין יונגל וואס זאל זיין, פאר אים איז עס גוט, אבער ס'איז נישט גוט פאר עניוואן עלס. אויב א טאטע וועט קומען, אויב איינער קען זיין א שרייבער פון פון בוקס פאר קינדער, יא, וואס נאר קינדער האבן עס ליב. דארף עס צומאכן. סארי. עס מיינט גארנישט, ווער איז עס? איינער וואס דארף קומען? אויב ס'איז איינער וואס דארף קומען, לאמיר זאגן צו קומען. ברינג איט טו מי, אייל טעיק קעיר. ס'קען, ס'קען איינער, ס'דא מענטשן וואס שרייבן קינדער בוקס, אה, הום, סארי. כ'וויל ענטפערן. אקעי, טו בעד. ס'דא מענטשן וואס שרייבן קינדער בוקס, און קיינער האט, קיינער ליינט עס נישט נאר קינדער. ס'דא אזעלכע בוקס. ס'דא מענטשן וואס זענען אזעלכע גאונים וואס זיי שרייבן קינדער בוקס, און ס'איז א שאד אז נאר קינדער ליינען עס. ווייל די קינדער פארשטייען עס נישט. ס'איז געשריבן גענוג סימפל אז קינדער זאלן עס פארשטיין, אבער בעצם איז עס מסביר די גאנצע וועלט. סאו די אמת איז אז די טאטעס דארפן עס ליינען. אזוי ווי חומש איז איינע פון יענע ספרים, רייט? אונז לערנען עס ווען אונז זענען אין חדר און מ'פארגעסט אז ס'איז טאקע אויך פאר קינדער, אבער נישט נאר פאר קינדער. רייט? און אויך אזוי ווייטער. און דער רמב"ם האט געטרייט צו שרייבן אזא ספר אז ס'איז סיי ס'איז פאר קינדער אבער ס'איז נישט נאר פאר קינדער. ניין, און נישט נאר ס'איז נישט נאר פאר קינדער, ס'איז די איינציגסטע ספר וואס זיין דזשאב איז, הייסט אפילו סיי פירוש המשניות איז געמאכט האסט א שוועריקייט אין די משנה אדער אין עפעס א איידיע איז ער דיך פארענטפערט דיר דיין שוועריקייט, מורה נבוכים איז אויב איינער איז א פילאזאף און האט געוויסע שוועריקייטן, ער זאגט נישט גאנץ פילאזאפיע, ער זאגט קלאר דארט אין ספר, ס'איז געשריבן צו ענטפערן געוויסע קשיות, קען זיין ס'איז די אמת אבער ס'איז נישט געמאכט צו זאגן די אלעס אלעס וואס איז דא אין די וועלט, אלע די גאנצע תורה, ס'איז נישט קיין ספר פון כל התורה כולה, ס'איז אפילו נישט קיין ספר פון מחשבת כל התורה כולה, ס'איז געוויסע סוגיות וואס ער האלט זענען וויכטיג צו דורכשמועסן און צו אויספיגערן, אבער אין משנה תורה דארף שטיין אלעס, עטליעסט אלעס כל התורה כולה, אלע, וויטש שוד אינקלוד עווריטינג אר אלמאסט עווריטינג אקארדינג טו די רמב"ם, אפשר טאקע אלעס, און גערעדט איבער דעם, על כל פנים, משנה תורה דארף זיין אלעס, סאו ס'איז סיי ס'איז. גרינג צו ליינען, סיי מען מעג עס ליינען, נישט מען דארף נישט קיין הקדמות, עטליעסט אנצוהייבן, און סיי ס'שטייט אין דעם אלעס. דער רמב"ם האט געטרייט, האט עטליעסט געזען זיין גאול, מען קען אלעמאל קריטיקירן, ראב"ד קען זאגן אז עס איז א השמטת הרמב"ם, אבער עטליעסט זיין גאול איז זיכער געווען אז ס'זאל שטיין אין דעם אלעס, אלעס וואס א מענטש דארף וויסן, אלעס וואס א איד דארף וויסן, דארף שטיין אין דעם ספר, נישט דארף קיין שום אנדערע ספר, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אין די ענד, זייער זייער שארף, אז מען קען לערנען חומש אין דעם און וויסן אלעס וואס מען דארף צו וויסן. כל התורה כולה. סאו דעטס אמעיזינג טינג. פארוואס איז אמעיזינג? נישט נאר נישט נאר אלע הלכות, יא, אלע הלכות איז איין זאך, אויך א שווערע זאך צו טון, אבער אויך אלע טרוט, אלע וואס ער רופט אמונות, אלע יסודי הדת, אלע זאכן וואס ער האלט זענען אויך מצוות, רמב"ם האט אריינגעלייגט אין מצוות, און נאך א גאנצע סוגיא וואס מ'זאל לערנען, אבער. דאס אלעס האט ער אריינגעלייגט אין זיין ספר, ס'הייסט גאנץ וואס ער רופט מעשה בראשית און מעשה מרכבה, גאנץ סודות התורה שטייט אויכעט אין אין משנה תורה. און ס'שטייט גענוג סימפל אז מ'זאל עס קענען לערנען, עטליעסט מ'זאל עס קענען אנהייבן צו לערנען. ענד איט העז טו סעי עווריטינג, יו קענט סעי, מ'קען נישט זאגן, דאס איז די לוי' וואס ס'דא אסאך, ס'דא אסאך חילוק מחלוקת ארום וועגן דעם. ס'דא מענטשן וואס זאגן אז אז די רמב"ם, אז ס'איז דא אסאך מוק, אסאך אזעלכע קשיות אז די רמב"ם אין משנה תורה זאגט ער איין זאך, אין מורה נבוכים שטייט פארקערט, ס'איז א סימן, זאגן דאס איז נאר פאר, נאר פאר די, פאר די איין מענטש, דאס איז פאר א צווייטע מענטש און אזוי ווייטער, אבער מצד. איז דא אזא שטארקע מקום פאר די סברה, אבער מצד שני איז דא זייער א שטארקע סברה אז משנה תורה דארף שטיין אלעס, סאו איט קענט בי לייק, ס'קען נישט זיין אז ס'פארפעלט עפעס, ס'קען זיין אז ס'דא זאכן וואס ער זאגט זייער פשוט אדער זייער בקיצור, נישט מרחיב, דאס קען זיין, ס'קען זיין אז ער איז נישט מדגיש געוויסע זאכן וואס מ'קען נישט מדגיש זיין און אזוי ווייטער, אבער ס'קען נישט זיין, ביקאוז אוו די האול איידיע אוו איט איז טו בי קאמפליט, די גאנצע איידיע איז דאס גייט זיין די גאנצע זאך, דו גייסט נישט דארפן, זאגסט אה אבער מ'דארף יא, ניין מ'דארף נישט, אה האסט נישט פארשטאנען עפעס פארשטיי דא, איך דארף ברענגען מורה נבוכים צו מסביר זיין וואס מיינט פרק א' פון הלכות יסודי התורה, דאס קען זיין, איך האב נישט געזאגט אז אזוי ווי אין גמרא, מ'קען נישט פארשטיין די גמרא, מ'קען נישט פארשטיין די הלכה אויך נישט פון די רמב"ם, די רמב"ם איז מודה אז אמאל דארף מען אריין טוהן טיפער אין א סוגיא דארף מען ארויסנעמען אלע ספרים און דורכטוהן און פארשטיין, אבער ס'קען נישט זיין אז ס'פעלט עפעס א גאנצע סוגיא, ס'פעלט עפעס א גאנצע ענין, דעט דעט קענט בי, עטליעסט לויט די די איידיע, סאו עטליעסט דעטס אלל דעטס אלל דזשאסט מי. עקספלעינינג פארוואס דאס איז סופאוזדלי א שיעור אין אין רמב"ם, פאר דעם דארף מען לערנען רמב"ם, אין רמב"ם שטייט אלעס, שוין, דאס איז בעסער. אויב מען איינער לערנט גאנץ רמב"ם, די גאנצע ספר, דאס איז שוין אונז האלט נאכנישט דארט, אויב איינער לערנט די גאנצע ספר ווייסט ער די גאנצע תורה. ביסיידס פון תנך, די רמב"ם זאגט תנך שטייט נישט אבער חוץ פון תנך. ס'איז דא א חיוב א יעדע איד זאל קענען כל התורה כולה, האט דער ליובאוויטשער רבי געזאגט, יא. און שוין, די איינע זאגן אויף די אנדערע ראשונים וואס דינגען זיך, אקעי, אבער לפי שיטת רמב"ם קען ער כל התורה כולה אויך עפעס. תוספות איז מחולק, בסדר, לפי שיטת תוספות קענסטו נישט כל התורה כולה, אבער די רמב"ם איז כל התורה כולה. איז סאמטינג. דאס איז באופן כללי. מער באופן פרטי ווען מיר ווילן לערנען ספר המדע, נישט אפשר מ'וועט ענדיגן ספר המדע אין פופצן יאר אדער דרייסיג יאר וועט מען גיין צו די נעקסטע ספר, אבער אונז ווילן לערנען ספר המדע, און ספר המדע איז די רמב"ם, מען האט עס אפילו געלייגט אויף די עד פון אונזער שיעור, איינער האט עס געלייגט, אז ספר המדע זאגט די רמב"ם אין די הקדמה, די הקדמה, די נעקסטע הקדמה, נישט די הקדמה, די דריטע הקדמה, אדער די צווייטע הקדמה, ווענדט זיך וויאזוי מען ציילט, אז ספר המדע שטייט דארט. המצוות שהם עיקר עיקר ויסוד תורת משה רבינו, און דאס זענען די זאכן, לאמיר זען צו איך קען ליינען די לענגוויטש, זאכן וואס מענטשן וואס מען דארף וויסן, שיש לאדם לידע תחילת הכל, מען דארף וויסן ערשט, הייסט ס'איז די ערשטע ספר, פארוואס איז די ערשטע ספר? ווייל דאס דארף מען קודם כל וויסן, כ'מיין אונז האבן גערעדט וועגן דעם אפאר מאל, דארף מען די ערשטע וויסן, ווייל די רמב"ם האלט אז אז עיקרי אמונה אדער מציאות השם און אזוי ווייטער, דאס איז דארף מען וויסן פאר מען ווייסט עניטינג עלס, מ'קען נישט מ'קען נישט פארדעם. און צווייטנס, אז ס'איז זאכן וואס מ'דארף נאר וויסן, דאס איז דאס איז זייער וויכטיג, דאס האב איך וויל איך אביסל מדגיש זיין. ווייל ס'איז דא ס'איז דא אין דעם א גרויסע חידוש, און דאס האט צוטון מיט אלע אלע חידושים וואס אונז וואס אונז לערנען. ס'איז דא א גרויסע שאלה, וואס טוט מען מיט דעם? יא, איך פלעג גיין צו צו ר' מרדכי זילבער'ס שיעור, ווען איך בין א בחור. און ער פלעגט דאס זאגן, כ'מיין אז ער האט געטוישט זיין מיינונג נאכדעם, אבער דאס פלעגט ער זאגן. ער פלעגט זאגן אז מענטשן קומען צו זיין שיעור, און ער פלעגט פארלערנען תניא, סתם ענינים, חסידות, מסביר זיין. און ער פלעגט זאגן אז מענטשן פרעגן אים, נו, למעשה, וואס דער רבי זאל מסביר זיין, למעשה, וואס זאל מען טון מיט דעם? און ער האט געזאגט, איך ווייס נישט וואס מען וויל פון מיר. דו גיי צו דיין שיעור עיון מגיד שיעור אינדערפרי, ווען ער איז דיך מסביר צו אשה משום חציו אדער נישט, און פרעג אים למעשה. האלא, דאס איז נישט קיין שיעור הלכה למעשה, דאס איז א שיעור לומדות, וואס ווילסטו פון מיין לעבן האבן? און איי פרעגסט איינער וואס איז נישט אין אידישקייט נישט דא לומדות נאר אין נגלה און אין מחשבה איז אויך דא לומדות פארקערט דאס דאס פלעגט ער זאגן אבער די אמת איז אפילו טיפער פון דעם און איך און די אמת איז אזוי ווי איך ברענג רב הוטנער האט א הקדמה צו זיינע אלע ספרים וואס שטייט אזוי אז אלע ס'דא ס'דא א דין אז גדול תלמוד שמביא לידי מעשה יעדע יעדע זאך וואס מ'לערנט ס'איז בעסער צו לערנען, די גמרא זאגט בעסער צו לערנען ווי צו טון מצוות, ווייל מען לערנט איז כולל מעשה, מה שאין כן טוט מצוות ווערט מען נישט קלוג, דאס מיינט עס צו זאגן, יא. וואס איז בעסער תלמוד גדול אדער מעשה גדול? ביידע זענען גרויסע זאכן, תלמוד איז א גרויסע זאך און מעשה איז א גרויסע זאך. אבער תלמוד אינקלודט מעשה און מעשה אינקלודט נישט תלמוד. סאו מען האט תלמוד האט מען ביידע. שמביא לידי מעשה, מען האט מעשה בלייבט מען מיט מעשה, ס'איז פארהאן גרויסע בעל מעשה'ס טון מידות מצוות און אנדערע מיני גוטע זאכן, אבער קיין תלמיד חכם ווערט מען נישט מיט טון מצוות, פון זיין תלמיד חכם ווערט מען אויך ווערט מען יא א בעל מצוות, דאס איז די דאס איז די זאך, סאו הרב הוטנער האט געזאגט דאס איז זיין לענגוויטש און ס'איז נישט ס'איז נישט זיין חידוש, ס'איז נאר רוב פון אזוי ווי רוב פון זיינע זאכן זענען נישט זיין חידושים, האט נאר שיינע פאעטרי ווי אזוי עס צו זאגן, און וואס ער זאגט איז אז ס'דא וואס מיינט מביא לידי, מ'קען מדייק זיין די מביא לידי, תלמוד מביא לידי מעשה, איינער לערנט הלכות לולב. צו טראכטן, נו. אזוי ווי די רמב"ן שטייט אין די אגרת הרמב"ן, מ'האט דאך יעצט געלערנט הלכות לולב, מסתמא גייט מען גיין קויפן א שיינע לולב מיט לויט אלע הלכות וואס מ'האט געלערנט. אבער ס'איז די מביא לידי איז א שטיקל תהליך, ס'נעמט צייט. נישט מיטן אינמיטן לערנען הלכות לולב קויפט ער א לולב. לערנט הלכות לולב, נאכדעם מאכט ער צו די גמרא, די שולחן ערוך, און ער גייט אין געשעפט און ער קויפט א לולב. סאו ס'איז דא עפעס א טאג צווישן די מביא, צווישן די מביא לידי נעמט א גאנצע טאג. זאגט מה שאין כן ווען איינער לערנט ער פלעגט עס רופן הלכות דעות וחובות הלבבות, דאס איז הרב קוק'ס לענגוויטש. ס'איז דא הלכות הדת אדער תורת הדת, ספר המדע, הלכות ספר המדע. און וואס ווען ווען איז די מביא לידי מעשה? ווי לאנג נעמט עס? איך איך זיך מסביר א ענין, מסביר צו פארשטיין וואס די וואס די מצוה פון פון ידיעת השם איז. נו, מארגן אינדערפרי גייט מען עס מקיים זיין? ווען איז? מ'האט דאס יענעס בו בו ברגע מקיים געווען. אבער וואס מיינט? איך דארף דארף וויסן. וואס דארף מען וויסן? אריינטראכטן וויאזוי מ'ווייסט. און יעצט ווייסט מען. ס'איז שוין מקיים געווען. נאכדעם קען מען טראכטן וועגן דעם, ס'דא אפשר נאך זאכן. אבער די די מביא לידי מעשה איז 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 א פארט פון די תלמוד. ס'איז נישט קיין צוויי זאכן. די תלמוד, וואס טוט מען מיט ספר המדע? מ'ווייסט עס. דעטס וואט יו העוו טו דו וויט איט. און דעטס נישט נאר דאס וואס מ'דארף טון מיט דעם, נאר אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אין חלק ג' און איבעראל, אין מורה נבוכים און טעמי המצוות, אלע מצוות זענען פאר דאס. און דער רמב"ם זאגט דארט אז איך בין דיך מסביר, ס'איז דא צוויי סארט הסברים וואס איך קען דיר זאגן פאר א מצוה, אזוי שטייט אין די רמב"ם, דאס איז יצחק קוטנער איז מפרש די רמב"ם, אז דער רמב"ם זאגט אז וואס? ס'איז דא צוויי סארט טעמים וואס איך קען דיר זאגן פאר א מצוה, קענסט מיר קומען פרעגן פארוואס שאקלט מען לולב? איך וועל זאגן כדי מען זאל געדענקען יציאת מצרים, איך ווייס, ושמחתם לפני השם. סאו די לולב איז פאר עפעס אנדערש, פאר וואס? ס'איז א גוטע שאלה, א גוטע גוטע שאלה, דאס איז אזוי ווי מען זאגט ס'איז דא א שאלה, ס'איז א גוטע שאלה, א גוטע שאלה, פארוואס שאקלט מען לולב? לולב מיינט נישט גארנישט, לולב מיינט כדי זאלסט דיך געדענקען יציאת מצרים, אבער פארוואס געדענקט מען יציאת מצרים? נאך א גוטע קשיא. כדי צו וויסן אז דער אייבערשטער קען מאכן ניסים, וואטעווער, מען קומט פיינעלי אן צו עפעס, נאכדעם ווי סטאפט זיך די און פארוואס? נאכדעם זאגט מען פארוואס און פארוואס דארף מען וויסן יציאת מצרים? כדי צו וויסן אז ס'דא א באשעפער. און פארוואס דארף מען וויסן אז ס'דא א באשעפער? צו וויסן וואס צו טון. ניין. צו לערנען זיינע ספרים. פארוואס דארף מען וויסן וואס צו טון כדי עס צו וויסן? ווייל דאס איז די מצוה, ווייל דאס איז וואס מצוה ידיעת השם. דארף מען וויסן אז ס'דא א באשעפער. פארוואס אבער? אקעי. ס'איז נישט דא. יו העוו טו גרעספ דיס. ס'נישט, מאכט נישט סענס צו פרעגן פארוואס. דאס הייסט לשמה, לשמה איז די לעסט, איז די טינג דעט, אוי, כ'האב פארגעסן דאס איז א גאנצע שיעור אין עטיקס. דאס איז לשמה מיינט, אז דער רמב"ם זאגט דאס טייטש פון די מצוות לשמה, שטייט אין סוף הלכות תשובה. די זאך וואס עס האט נישט קיין פארוואס אויף דעם, אין אנדערע ווערטער, נישט אלע, קענסט דיך פרעגן בכלל א קשיא, דער רמב"ם זאגט אין די הקדמה צו פירוש המשנה, דאס איז א חקירה עמוקה, א גרויסע פילאסאפישע קשיא, יעדע זאך וואס א מענטש טוט איז דא א פארוואס, רייט? פארוואס קויפסטו א, ווי דער רמב"ם האט אמאל א משל, פארוואס בויט א מענטש א שטוב, א בענקל, כדי צו זיצן דערויף. פארוואס זיצט ער דערויף? ער מאכט א גרויסע רבי'שע בענקל, פארוואס האט ער א רבי'שע בענקל? כדי צו זיצן דערויף. פארוואס דארף דער רבי זיצן אויף א רבי'שע בענקל? ווייל ער איז מיד? אקעי, און פארוואס דארף ער א שיינע בענקל מיט א קרוין? פארוואס קען ער נישט זיצן אויף די פלאר? ער איז מיד, ער קען זיצן אויף די פלאר. אה. ער זאל זיך פילן גוט און ער זאל, ס'זאל זיין כבוד, יא? אקעי. און וואס וועט זיין אז ער וועט האבן כבוד? וועט יעדער זען ער איז גרויס. לאמיר זאגן אז ער זאגט עס יא. אה, יעדער זען ער איז גרויס. און וואס וועט זיין אז יעדער זען ער איז גרויס? ער וועט זיך גוט פילן. וועט מען אים פאלגן. ער וועט זיך גוט פילן איז נישט קיין ענד. וועט מען אים פאלגן. וועט מען אים פאלגן. לאמיר רעדן א גוטער רבי, נישט קיין בלאפער וואס וויל זיך נאר גוט פילן. א מלך ישראל, דוד המלך. פארוואס און וואס דארף מען אים פאלגן? אז די עולם זיין מענטשן, יא? מ'וועט האבן א רבי וואס ער זאגט לערנט אויס גוטע זאכן. זיין מענטשן. וואס וועט זיין מיט זיין מענטשן? דאס דארף מען נישט פרעגן. זיין א מענטש מיט מידות טובות איז כדי צו וויסן גאט, ענד דען איט סטאפס. סאו פארוואס מאכט מען א, סאו דאס דאס איז די רמב"ם טייטש, דאס איז די ערשטע וואס די רמב"ם זאגט אז וכל מעשיך לשם שמים, אדער ווי זאגט די גמרא איז פרשה קטנה שכל התורה תלויה בה. ווייל נאך אפאר פארוואס'ס קומט אלעס אן צוריק צו דארט. נאכדעם דארף מען זייער גוט פארשטיין אבער אז דאס אויף דעם קען מען נישט פרעגן פארוואס. ווייל אז ווייל ס'מוז זיך אויב אויב זאכן מוזן מאכן סענס אויב אויב מענטשנ'ס מעשים אפילו אן קיין דאס איז נישט קיין אמונה אויב מענטשנ'ס מעשים מוזן מאכן מוז זיין איין זאך וואס מאכט נישט וואס איז נישט וואס איז שטימט אז ס'זאל זיין פאר זיך אליינס. דאס הייסט פארוואס פארוואס וויסן גאט? ווייל דאס איז וואס אלעס אנדערש איז פאר דעטס די ענסער. פארוואס וויל איך וויסן די אמת? ווייל אלעס אנדערש איז וועגן דעם, נישט דאס איז פאר עפעס אנדערש, דאס איז נישט א שלא לשמה, דאס איז נישט משרת, עקזעקטלי, דאס איז די פיינעל, דאס איז די ענד דעסטינעישאן, נישט נישט נאר פון זיך אליינס, נישט נאר עס גוט פאר זיך אליינס, ס'איז גענוג, מען פילט זיך העפי, מען דארף נישט גארנישט נאך, אלעס אנדערש איז געווען לכבוד דעם. פאר דעם האט מען געבויט א שטול. כדי, און אזוי ווייטער. אלעס איז געווען פאר דעם. דאס דארף, דארף, ווי האוו, סאו וואט ווי וואוד דו, איף יו, איף ווי וואוד דו די עטיקס נאו, וואט ווי האוו טו דו איז לעטס מעיק א ליסט אוו אלל גאולס דעט יו קוד העוו, און פיגור אוט וויטש וואן אוו דעם קוד בי די גאול אוו עווריטינג עלס. אויב איינער האלט אז מאכן געלט איז דאס ענד פון אלעס, דארף מען זען צו ס'שטימט, צו ס'קען זיין. ס'דא א חשבון וואס אונז לערנען נישט יעצט, כ'מיין אז כ'האב עס שוין געלערנט אפאר מאל, אבער ס'דא א חשבון וואס קומט אויס אז ס'קען נישט זיין אז עניטינג עלס זאל זיין די גאול נאר וויסן. און דערפאר, און וויסן מיינט וויסן די אמת, וויסן גאט. און דערפאר, דאס מוז זיין די גאול פאר אלעס אנדערש, און אלעס אנדערש מוז זיין א היכי תמצא פאר דאס, און דאס איז נישט קיין היכי תמצא פאר גארנישט. ביקאוז די סטראקטשער מוז זיין, ס'מוז זיין אלעס איז עפעס א היכי תמצא פאר איין זאך, און יענע איין זאך קען נישט זיין קיין היכי תמצא פאר עפעס אנדערש, דען די האול טינג פאלס אפארט, אזוי ווי א גרויסע. איך זאג דיך, אויב ווער זאגט אז ס'איז די זאך, דארף מען, מען קען ברענגען אסאך קאנדידאטן פאר ווער ס'איז די שפיץ זאך, און מ'וועט זען ווער ס'איז, וועם ס'פיט די, וועם ס'פיט די קרוין. אקעי. דאס איז נישט מיין שיעור. דאס איז נישט מיין שיעור. כ'האב שוין אפאר מאל געזאגט די תירוץ, אבער מ'דארף טראכטן וועגן דעם. על כל פנים, אונז האבן געברענגט א צעטל פאר דעם, מ'זאל קענען זאגן וואס די שיעור איז. כ'קען זאגן נאר איין זאך אויף אמאל. וואס האב איך געוואלט זאגן? פון דעם איז עס וויכטיג צו פארשטיין, דאס איז די וויכטיגסטע זאך, אבער פון דעם איז די תירוץ אז ספר המדע, וואס טוט מען מיט דעם? ס'איז נישט כדאי, ס'איז ביי די וועי ס'איז דא זאכן וואס איז דא וואס מען טוט פון דעם, ס'הייסט א מענטש קען זאגן, אסאך מענטשן זאגן דאס אבער מ'דארף עס פארשטיין, אפילו די רמב"ם סאמטיימס זאגט עס אבער ס'איז נישט אינגאנצן די איינציגסטע ריזן, מען קען זאגן פארוואס איז אמונה וויכטיג? זאגט יסוד הדת, וואס הייסט וואס מיינט יסוד הדת? געווענליך, מיר האבן געלערנט אמאל באריכות וועגן דעם, יסוד הדת איז טייטש אויף דעם, דאס איז די פאונדעישן, אויף דעם שטייט אנדערע זאכן, אויב ס'איז נישטא קיין גאט מאכט נישט סענס אז ס'זאל זיין א תורה, אויב ס'איז נישטא קיין תורה הייבט זיך גארנישט אן, און אזוי ווייטער. און דעמאלטס פרעגסטו מיר, פרעגט דיך איינער פארוואס זאג איך, פארוואס זאג איך, פארוואס פארצייל איך, פארוואס זאג איך קיבלו מלכותי, כדי עס זאל זיין קיבלו גזרותי, אזוי לערנען, לערנען געוויסע מענטשן. אבער דאס איז נישט ריכטיג. ס'איז ריכטיג, ס'איז אמת אויך, ס'איז אמת אז וויבאלד ער גלייבט אין געוויסע זאכן, ממילא איז מתחייב טוט ער געוויסע געוויסע מעשים, אבער נישט פאר דעם גלייבט ער כדי צו טון געוויסע מעשים. ס'איז גראדע פונקט פארקערט, די מעשים קומען ארויס פון די אמונה באט דעיר נאט די גאול אוו איט. ס'דא ס'דא געוויסע, באט דעמאלטס קען מען פארשטיין, ס'דא אמאל וואס מ'טוט אזוי, איך זאג איך זאג פאר א אינגל די אייבערשטער גיבט שכר ווייל נישט דאס איז די גאנצע זאך פון לשמה ושלא לשמה, נאו יו ריעלייז. דאס וואס די רמב"ם זאגט אז איינמאל וואס עס פארשטיין וועט דער רמב בואה בלבך אהבת השם, דאס מיינט ס'איז פשוט ער זאגט פשוט וואס גייט געשען, באט נאט ביקאז דעטס די ריזען. נאו, אהבת השם. ער זאגט נאכדעם וואס גייסטו עס וויסן. עס איז דא א גאנצע, מ'דארף לערנען א גאנצע, מ'דארף אנקומען דארט און זען וואס ס'מיינט דארט. עס איז נישט כדאי, איך האב א גרויסע מחלוקת מיט אנדערע מענטשן וועגן דעם, דער רמב"ם איז קלאר אז מען האט ליב די אייבערשטער כדי אים צו וויסן, נישט מען ווייסט אים כדי אים ליב צו האבן. אזוי לפי דעתי, איז דא מענטשן וואס זענען מחולק מיט מיר. איך ווייס אז ס'שטייט אזוי, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס אז ס'שטייט אזוי. נישט, נישט, איטס נאט פאר נאו. על כל פנים, די, די, דאס איז וויכטיג, און וועגן דעם, וואס טוט מען מיט ספר המדע? גארנישט, מען ווייסט עס. וועגן דעם איז עס די בעסטע שיעור. אלע אנדערע שיעורים. דארף מען עפעס טון מיט דעם נאכדעם? און אונזער שיעור דארף מען גארנישט טון, קען בלייבן דא. אלע שיעורים זענען געמאכט אנקומען צו אונזער שיעור. אוודאי. סאו באט יעצט ווייסט מען, די מינוט ווייס איך, מארגן קען מען נאכאמאל וויסן. מסכים. אמת. אקעי, דאס איז געווען די ערשטע פארט פון פעידזש וואן, די ערשטע צוויי פערעגרעפס. שטימט. איז אזוי. אקעי, דאס איז פארוואס ס'איז א וויכטיגע ספר, און פארוואס ס'איז א געשמאקע ספר צו לערנען. ווייל ס'איז אסאך מער געשמאק צו טון זאכן וואס זענען שוין די גאול, ווי צו טון זאכן וואס זענען, דעטס דעטס וואט דעטס וואט דעטס וואט סטראגל איז, דעטס וואט ווארק איז, יא. די יגיע כפיך, ס'איז דא עפעס א קללה. קללה מיינט ווען איך טו, דאס איז וואכנדיג, יא. איך טו א זאך כדי איך זאל ערגעץ אנקומען. איך ענדזשוי נישט די זאך וואס איך טו. כ'האלט נישט נישט דאס וואס איך וויל טון, ווען ווען איך וואלט געקענט מאכן געלט אן ארבעטן וואלט איך גלייך יענץ געטון, נאר ליידער די וועג פון מאכן געלט איז דורך ארבעטן דארף איך זיך נעבעך ארבעטן, ווען איך וואלט געקענט טון די הלכה לויט די א געוויסע וועג פון טראכטן, אויב איך וואלט געקענט שאקלן לולב אן וויסן וויאזוי צו שאקלען, וואלט איך גלייך געשאקלט לולב, ס'איז זייער שווער ווייל איך ווייס נישט וויאזוי צו טון, דארף איך קודם לערנען וועלכע וועג צו שאקלען, נאכדעם קען איך עס שאקלען. סאו דערס דערס אלוועיס א סבל, ס'דא אלעמאל א פעין, ס'דא א געוויסע א געוויסע שוועריקייט אין דאס, דעמאלטס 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 איז שווער צו לערנען. איינער לערנט שלא לשמה, דאס טייטש פארוואס איינער וואס לערנט שלא לשמה איז מוטשעט זיך צו לערנען, דארף עס יגיעת התורה. אבער איינער וואס לערנט לשמה, אין אנדערע ווערטער, ווען ער אדער די חלק התורה, אדער די וועג פון לערנען תורה, וואס די לערנען איז שוין אליינס די גאול, קען זיין ער האט קשיות און תירוצים, די קשיא איז נאכנישט די גאול, אבער די תירוץ עטליעסט, ווען ער פארשטייט יא, איז דאס איז שבת. דעמאלטס טוט ער וואס ער וויל גלייך טון. קענסט די מעשה פון דעם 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 גוי יא? ס'איז געווען א א א א עפעס א גביר געטראפן עפעס א עפעס איינער שטייט פישינג דארט, עפעס א ארעמאן שטייט מיט די צוריסענע הויזן און ער כאפט פיש ביים ביים ברעג ערגעץ. זאגט ער אים יענער מאך דיך נאריש אז דו קויפסט סך הכל האסט דיין גאנצע פארמעגן פארשטייט פון די פישינג ראד מיט דעם פיש וואס דו כאפסט. קום כ'וועל דיר געבן א נארמאלע דזשאב, וועסט זיין א מענטש. קען, ער פרעגט אים, און וואס וועט זיין דעמאלטס? נו, וועסט האבן א גרויסע הויז, וועסט האבן א קאריער, און וואס וועט זיין דעמאלטס? וועסט האבן קינדער, וועסט מאכן גוטע שידוכים, און וואס וועל איך נאכדעם טון? וועסט קענען גיין אויף וועקעישן, און וואס וועט מען טון אויף וועקעישן? קענען גיין פישינג אמאל ביים ברעג, און אזוי, אה, דאס טו איך שוין יעצט. פארשטייסט? דאס איז א סארט לערנען וואס איז אזא סארט זאך. אקעי, יעצט איך וויל זאגן אזא שיעור, דאס איז געווען א הקדמה, טיים איז אפ. איך וויל זאגן אזא שיעור, איך וויל לערנען אביסל. סאו, דער רמב"ם האט געשריבן א הקדמה צו זיין ספר, דאס איז די הקדמה, און די עולם קען עס ליינען, ס'איז זייער, אזוי ווי אלעס וואס דער רמב"ם שרייבט איז גרינג צו ליינען, די זיכער, ס'נישט קיין קאמפליקעיטעד הלכות. איך גיי עס נישט יעצט ליינען, אם ירצה השם נעקסטע נעקסטע פאר יאר. אבער איך וויל רעדן וועגן עס. אין די הקדמה, אויב איינער האט עס געליינט, אויב איינער גייט עס ליינען וועט זען. וואס וואס רעדט זיך וועגן א הקדמה? ס'איז דא אזא מנהג, מיר האבן גערעדט אמאל אז ס'איז נישט א נישט אריגינעל א אידישע מנהג, אבער ס'איז דא א מנהג צו שרייבן הקדמות פאר ספרים. מען שרייבט א ספר שרייבט א הקדמה, וואס איז די פוינט? פארוואס שרייבסטו נישט אן גלייך די ספר? איך טו דאס א גאנצע צייט, איך זאג הקדמות פאר מיינע שיעורים, איך זאג קיינמאל נישט די שיעור. פארוואס? וואס איז די פוינט אוו א הקדמה? זאל זאגן. There's a lot of points, but it, you know, it tells for who it's meant to read, you know, all that. You know, discusses the subject. How to learn it, is the understanding of the subject, you know, the background is always, history is always important to learn הלכה. דעט טייפ אוו טינג יו נאו. אקעי. די אדווערטייזמענט פאר די ספר. מעיבי, יא. סאו איך מיין, אזוי טראכט איך, כ'מיין אז וואס ענק זאגן איז פיט אריין אין מיינע, אין וואס איך טראכט. אז הקדמה איז מער, קען נאר זיין צוויי זאכן, אין דזשענעראל. אדער איז אזוי ווי ער זאגט, רעדט וועגן די ספר, ס'קען זיין אדווערטייזמענט פאר די ספר, פארוואס פארוואס זאלסטו לערנען, פארוואס זאלסטו ליינען מיין ספר, און פאר ווער, ווער בין איך, מי אנכי צו שרייבן אזא ספר, מ'דארף זיך אביסל ענווה אדער דזשאסטיפייען ווער דו ביסט, און ווער מיין זיידע איז געווען, און ווער ווער איז מסכים, און ווי בין איך געקומען, פארוואס, און אזוי ווייטער, דאס איז איין זאך וואס מ'קען טון, דאס הייסט ארום די ספר, געבן די בעקגראונד, געבן די פון וואו איך קום, וואו איך גיי, פארוואס ס'איז שוין דא אז דריי ספרים אויף דאס נושא, אבער איך האב געלייגט צו א פערדע ספר וואס גייט אנרירן עפעס א נקודה וואס קיינער האט נאכנישט אנגערירט, און אזוי ווייטער, קאנטעקסטואלייזעישאן. און דאס מ'קען טון נאך א זאך, מ'קען רעדן וועגן די סאבדזשעקט פון די ספר. דאס האסטו געזאגט. אז דא שרייבט ער גראדע פון ווי ער קומט און ער דיפרענט. מ'דארף טרייען. סאו איך וויל די. שרייבט ארויס דעם ספרדי. אויכעט אמת, און אויכעט, באט אויכעט, סאו לאמיר זען. סאו מ'קען שרייבן דאס, איך וויל, איך רעד פאר די רמב"ם. מ'קען שרייבן הקדמות, ס'דא אזעלכע הקדמות, וואס יענע הקדמות זענען אביסל רידאנדענט מיט די ספר, זענען יא אביסל רידאנדענט. אדער נישט אינגאנצן. ס'הייסט אמאל, ס'דא, ס'דא א געוויסע וועג פון שרייבן בוקס, ווי יענער האט געזאגט, און כ'ווייס וויאזוי מ'שרייבט א היינטיגע בוק, נאן פיקשאן. ס'גייט אזוי, טעל דעם וואט יו גאנא טעל דעם, טעל דעם און טעל דעם וואט יו טאלד דעם. יא? יעדע זאך שטייט דריי מאל. שרייב א הקדמה, קומען די ספר גייען אונז לערנען א' ב' ג', נאכדעם לערנט מען די א' ב' ג', נאכדעם מאכט מען אזא סאמערי צום ענד. היינט האבן מיר ברוך השם געלערנט א' ב' ג', זאג דריי מאל, ס'גוט, חזרה, מ'דארף קענען לערנען אסאך מאל. באט אסאך הקדמות זענען אזוי, און אסאך ערנסטע הקדמות. קען זיין א הקדמה, ס'הייסט אביסל מאכן גרינגער, מענטשן דארפן האבן א געוויסע סטראקטשער, פארשטיין וויאזוי ס'גייט ארבעטן, געוויסע נקודות, געוויסע יסודות וואס מ'דארף האבן פאר מ' פאר מ'לערנט די גאנצע זאך, און אזוי ווייטער. אדער קען עס זיין געוויסע זאכן וואס זענען אפשר אפשר באלאנגט עס נישט אין די ספר, איך ווייס אז איך וויל שרייבן ספר אויף הלכות שבת, הלכות מוקצה גייט נישט זיין אין די הקדמה, באט די הקדמה קען זיין אז דא אין שבת פיר זאכן, ס'דא שמירת שבת, ס'דא לא תעשה, ס'דא שבות, ס'דא דרבנן, דאס איז אזויווי א הקדמה, ס'געבט אזויווי א מער דזשענעראל אדער מער כללית'דיגע זאכן וואס זענען נוגע פאר די גאנצע ספר, ווי שטייט ווי שרייבט מען וועלכע ווי סאך מצוות זענען דער רמב"ם שרייבט אזוי הקדמות צו יעדע הלכה יא? ווי שרייבט מען וויפיל מצוות זענען דא אין דעם אין די הלכות אין די נושא? ס'איז נישט שייך צו די עיקר ההלכה, עס איז א זאך וועגן די הלכה, נישט וועגן די מחבר אדער וועגן זיין ספר, עס איז וועגן די סאבדזשעקט, הלכות שבת האט זיבן מצוות וואטעווער עפעס אזוי יא? דאס איז סארט זאכן וואס זענען שטייען אין די הקדמה, אדער איז דא נאך אזעלכע זאכן, איך קען טראכטן. ווער האט מיך געזאגט אלעס? דאס איז די זאך וואס די רמב"ם שרייבט וועגן. ווער האט מיך געזאגט? ווי שטייט? וואס זענען מיינע סאורסעס? וואס זענען. אמאל קען מען קען טון, מען קען נישט שרייבן אינעווייניג. רבי יהודה הנשיא האט געשריבן אלעס אינעווייניג אין זיין ספר. אדער די גמרא. אמר רבי יהודה. אזוי. ווער זאגט? רבי יהודה זאגט. אמאל איז דא סתם משנה. רבי יהודה הנשיא זאגט בשם כל חכמי ישראל. איך ווייס אדער וואס די הלכה איז. אדער מען קען טון אנדערש, ס'דא מענטשן וואס שרייבן, ער שרייבט נישט יעדע מאל אמר רבי יהודה, ער שרייבט, דעם ספר שרייב איך, מיין רבי איז געווען כך וכך, כ'האב מער ווייניגער ארויסגענומען די איידיעס פון דא און פון דארט, כ'האב געליינט יענע ספרים, שרייבט ער אין זיין הקדמה. דאס זענען צוויי סארטן זאכן וואס מען קען טון אין א הקדמה. יעצט אונזער אונזער רבי, דער רמב"ם, האט געטון ביידע פון די זאכן אין זיין הקדמה. באט אין א זייער צוזאמגעפלאכטענע וועג, צוזאמגעשריבן די צוויי סארט זאכן. אין אנדערע ווערטער, איינער וויל וויסן פארוואס דער רמב"ם האט געשריבן זיין ספר, וואס איז די פוינט פון דעם ספר? שטייט אין די הקדמה, ס'שטייט. וויאזוי האט עס געמאכט? שטייט אביסל אין די הקדמה. וויאזוי האט עס ארגענייזט? שטייט אביסל אין די הקדמה. אבער ס'דא נאך א זאך וואס שטייט אין די הקדמה, און ס'שטייט אזוי בבת אחת און מיט דעם. אדער אין אפשר די, מ'קען זאגן, מ'קען טראכטן דאס איז די אנהייב און דאס איז די ענד, כ'האב געמאכט עררארס. מ'קען זען, איך מיין אז ס'שטייט א גאנצע צייט ביידע. און די אנדערע זאך וואס שטייט איז עפעס א זייער כלליות'דיגע זאך, און באמת איז דא גאנצעטע ספרים געשריבן אויף דעם, אויף דעם סוגיא, אויף דעם, אויף דעם נושא. מ'קען עס רופן א געוויסע זאך הקדמה צו תורה, ארטסקראל האט ארויסגעגעבן א א א באנד פאר זייער גמרא, הקדמה, וויאזוי הייסט עס? הקדמה לתלמוד, מבוא לתלמוד. מבוא לתלמוד, ס'געווען מענטשן אסאך פאר, רבי שמואל הנגיד האט געשריבן מבוא לתלמוד, אנדערע גאונים האבן געשריבן, ר' כ'דענק שוין נישט וועם. איינער פאר רבי שמואל הנגיד האט געשריבן מבוא לתלמוד, שוין. און וואס דאס שרייבט וויאזוי איז געווארן דער ספר, און בעיקר שרייבט עס נאך א וויכטיגע זאך וואס איז געווען זייער וויכטיג פאר די ראשונים, שרייבט די סדר, די סדר מסירת התורה, היסטארי פון תורה, יא, די היסטארי, אבער נישט סתם די היסטארי, ס'הייסט, באמת איז שוין דא אין פרקי אבות אביסל פון דאס, רייט, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע. ס'איז זייער צריך עיון, ס'שטייט אין די ראנג פלאץ, ס'וואלט געדארפט שטיין לכאורה פרקי אבות פאר ברכות. דאס איז א גוטע שאלה, מיר רעדן וועגן דעם. דאס איז דעות. סאו איך קום אן. איך קום אן צו די שאלה אין א מינוט. אבער ס'איז דא אזא, ס'איז דא אזא סארט ספרים, ס'איז דא א גאנצע ספר סדר הקבלה לראב"ד, ס'איז נישט די ראב"ד פון די רמב"ם, פריערדיגע ראב"ד, ס'איז געשריבן א ספר נאר וועגן דעם. ס'איז דא אגרת רב שרירא גאון וואס איז מער ווייניגער ארום דאס. ס'איז דא א גאנצע נושא, מ'דארף טראכטן פארוואס איז דאס נוגע, וואס איז וויכטיג פאר יעדע איינער, יעדע איינער האט זיך זיינע זאכן וואס ער לערנט פון דעם, פון זאגן אונז האבן א תורה, ווער, ווי קומט דאס, ווי גייט דאס, וואס איז ווער געווען פאר דעם, ווער געווען וועמענס רבי, די גאנצע סדר, מ'קען עס רופן שלשלת הדורות, סדר הקבלה, און אזוי ווייטער. און דאס שטייט אין די רמב"ם אויך אין זיין הקדמה, פאר סאם ריזען. סאו וואס האט עס צו טון מיט די אנדערע נושא פון וואס שרייבט? ס'איז בעצם צוויי זאכן, מ'קען שרייבן צוויי הקדמות, איין הקדמה, ס'הייסט הקדמה, ס'איז אפשר א חלק פון אמונה, א חלק פון כ'ווייס, וויסן, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ביז ביז מיך בעיסיקלי, יא. ביז משה, ביז משה בן מימון, בערך, ס'גייט נישט ממש ביז משה בן מימון, נאך א סוגיא. נאכדעם קען איך שרייבן נאך א הקדמה, ס'דא אסאך ספרים, ס'דא גמרות, ס'דא משניות, איך וויל שרייבן א נייע סארט ספר רמב"ם, מסודר נאך הלכות, צוויי אנדערע זאכן, האבן נישט, לכאורה האבן זיי נישט קיין סאך שייכות, עטליסט וואלט געקענט זיכער שרייבן די צוויי הקדמות עקסטער, אזוי מיין איך, ניין? געקענט? לא קרוב זה אל זה. מ'קען עס אפשר קאנעקטן אויך, אבער מ'קען שרייבן עקסטער. ניין? פארוואס האט עס א שייכות? נישט די ערשטע וואס טוט עס. ווער נאך טוט דאס? ביפאר יו עקזיט די הקדמה לייגט מען א שכוח. די גאנצע די מסורת התורה וואס די על כל פנים פאר וואס מ'האט געטון איז אייביג געווען קעגן מענטשן וואס האבן געפילט אז דעי קוד העוו וואן אוו די קרואים אר וואטעווער וויטש וואס די בעיסיק סטיקינג. אקעי אבער רב סעדיה גאון שרייבט נישט ער מאכט נישט רב סעדיה גאון האט געשריבן ספרים אויף הלכה ער האט נישט געשריבן נישט עקזעקטלי איי דאנט נאו ווער. הקדמה איז די פירסט הקדמה, וואס הייסט? ווי אין זיין ווי שרייבט ער א הקדמה וואס שטייט די מסורה? אה די חלק נישט אבער דער אז ער שרייבט גראדע די מסורה אויך, ער רעדט וועגן דעם אבער ער שרייבט אויך עקסטערע הקדמות פון זיינע ספרים, אבער ער שרייבט נישט אין זיין ספר די סדר בתורה און אויך עס שטייט נישט דאס, איי דאנט נאו אוו עניוואן עלס דעט דאז איט ביסיידס פאר די רמב"ם. ס'דא עקסטער, רב שרירא גאון שרייבט קענסט זאגן קעגן די קראים קעגן, ס'דא אסאך מענטשן וואס שרייבן ביידע פון די זאכן איז דא, אבער די ביידע צוזאמען אויף איין מאל בבת אחת ווייס איך נישט איינער וואס טוט. איי דאנט נאו, מעיבי דער איז באט איי דאנט נאו. ווער שטייט אזוי? שולחן ערוך? אפשר די טור? ניין. האט מער האט די דאס האט הקדמה פארוואס ער שרייבט א ספר, אפשר אביסל היסטארי, איך האב געלערנט פון מיין טאטע, ער האט געלערנט פון מיין, דאס איז נישט אבער נישט די גאנצע, ס'איז דאך נישט נאר היסטארי פון די רמב"ם. מבוא התלמוד האט אין זיך די סדר קבלה, האט ער די כללי הלכה. יא אבער דאס איז נישט קיין הקדמה צו זיין ספר, ס'איז דזשאסט א העלפער, איינער וויל לערנען גמרא איז ער מסביר וואס איז גמרא אלל אבאוט. ס'האט נישט קיין ס'האט גארנישט צו טון מיט מיט וואס ער פארקויפט, מיט מיט זיינע זאכן. מיינסט ווען ער שרייבט עס אלס א סעפערעט ספר וואלט עס געווען א גוטע זאך? מ'קען עס ס'איז א וויכטיגע זאך, ס'איז א וויכטיגע זאך בפני עצמו, ס'קען אפילו זיין בתור הקדמה צו ספר, ס'שטימט ס'מאכט סענס ס'זאל ליגן אין די ערשטע באנד רמב"ם דאס, אבער ס'מאכט וואס ס'מאכט וואס מאכט וואס איך פרעג עטליעסט, און איך בין מחדד די שאלה איז, אז ס'קומט נישט אריין מיט דעם המשך מפני זה נערתי חוצני אני משה בן מימון האט נישט גארנישט צו טון מיט יענץ לכאורה. צוויי אנדערע זאכן. מ'קען, איך האב געזאגט, ס'קען זיין די צווייטע פארט האט, איך קען פארשטיין איינער שרייבט ריסענט היסטארי, איך ווייס, איינער שרייבט א ספר הלכות שבת, זאגט קוק, ס'דא פארשידענע ספרים, ס'דא שמירת שבת כהלכתה, ס'דא שבת כהלכה, ס'דא שבת הלכות שבת וואטעווער, און איך מאך אביסל אנדערש, אביסל היסטארי, ס'איז נישט אבער די מסורת התורה. ס'געבט א קאנטעקסט פארוואס שרייב איך דעם ספר, ווייל איך בין נישט העפי מיט אנדערע ספרים וואס זענען דא אויפן מארקעט, אקעי. א מענטש גייט אזוי, איך האב געהאט א צרה אין מיין לעבן, און איך האב געהאט א חלום, האב איך דעסיידעד איך גיי דורכגיין די צרה גיי איך העלפן אידן מיט. דעטס לאקעל היסטערי, איך פארשטיי, דאס דאס איז פארט פון מסביר פארוואס איך שרייב דעם ספר, הו עם איי, וואס קומט דא אריין דעם ספר? באט דער רמב"ם שרייבט נישט לאקעל היסטערי, ער שרייבט פון משה רבנו ביי בארג סיני ביז דורך יעדע דור, און אסאך חידושים און פלפולים, ביז ביז ביז. ס'גייט נישט ביי די וועי ביז אים בכלל, ער מאכט נישט קיין מסורה ביז אים, ער רעדט קוים פון זיינע פון די נאנטע דורות צווישן אים, ער זאגט נישט ווער זיין רבי איז געווען, נישט אין דעם ספר, ער זאגט נישט. ער זאגט נישט ווער זיין טאטע ווי ער קומט, ער זאגט אז ער איז מסביר ביז די גמרא, פון משה רבינו ביז רב אשי גייט זיין היסטארי. שפעטער גייט עס נישט, עטליסט נישט דא קיין סדר המסורה, ס'איז דא אביסל אינפארמעישן אבער ס'איז נישט דא, ער זאגט נישט ווער די גאונים זענען געווען, אזוי ווייטער, די גאנצע זאך זאגט ער נישט. אקעי סאו, איך וויל זאגן אזא שטיקל תורה. אבער איך גיי נישט סתם זאגן, איך בעיס אויף די רמב ם אליינס, עטליסט איין איין אדער צוויי זאכן פארוואס, קודם וויל איך זאגן פארוואס ער שרייבט, פארוואס ער שרייבט די סדר הדורות, און וואס, נאכדעם וועט מען פארשטיין וואס ס'האט צו טון מיט זיין סדר, צו פארשטיין די, צו פארשטיין די נקודה. מעיבי, מעיבי. אבער איך וויל זאגן אביסל מער מער וועגן דעם. סאו די רמב ם האט געשריבן, און איך בין אויף פעידזש טו, איך האב די טעקסט דארט, איך האב גענומען, עס איז כדאי צו קוקן. און די רמב ם האט געשריבן נאך א הקדמה, אין זיין מיטעלע ספר, ס'איז דא די ערשטע, מ'זאגט די ערשטע ספר וואס ער האט געשריבן אין זיין לעבן, אדער די ערשטע ספר וואס ער האט פאבלישט, כ'ווייס נישט צו ער האט געשריבן, ער האט געשריבן נאך זאכן, אבער וואס ער האט פאבלישט אין זיין לעבן, די ערשטע ספר איז געווען פירוש המשנה. פאבלישט דעמאלטס האט נישט געמיינט אז מ'גייט צו ארטסקרול און דרוקן, ס'האט געמיינט אז מ'האט געגעבן פאר איינעם מעתיק צו זיין, יא. מאכן איין קאפי אויף אמאל, נאך איין סוף געשריבן נאך איינס. אבער ס'איז געווען אזא זאך פאבלישינג, מ'געט ארויס צו געבן פאר איינעם זאל זיין. און נאכדעם האט ער געשריבן נאך א ספר, נאכדעם איז דא משנה תורה, אינצווישן איז דא א ס'דא א ס'דא א חוט המקשר, ס'דא א לינק פון די צוויי ספרים וואס הייסט ספר המצוות. ספר המצוות שטייט בפירוש אין די הקדמה, אזוי ווי ס'הייבט זיך אן די הקדמה, כ'האב דא די גאנצע טעקסט, אז ער האט אנגעהויבן צו שרייבן א ספר אויף משנה, דארט, וואס איז משניות? משניות איז בעצם כל התורה כולה, אלע הלכות, הגם מ'האט געהאט דארט א גאול צו מסכם זיין די גמרא, צו שרייבן די הלכה, אבער ס'פעלט נאך אלץ זאכן, אסאך הלכות שטייט נישט אין די משנה נאר אין די גמרא, ס'דא תקנות וואס מ'האט געמאכט שפעטער נאך די משנה, די חכמים האמוראים, ס'דא זאכן וואס שטייט נישט אין די משנה, מ'קען נישט לערנען משניות מיט פירוש הרמב ם וויסן כל התורה כולה. און אויך איז נישט מסודר ווי די רמב ם האט געוואלט, ער זאגט נישט דאס אבער. איז ער האט געטראכט אז ס'פעלט נאך אלץ, נישט נאך אלץ נישט גענוג מיט לערנען פירוש המשנה, הגם ס'איז א גרויסע התחלה, איף יו ריעד משניות מיט פירוש הרמב ם, דו ווייסט רוב הזאכן עטליעסט. נישט ער ברענגט נישט יעדע שטיקל גמרא, ער ברענגט נאר די גמרא וואס איז מפרש די משנה, סאו אויב ס'דא א נייע הלכה, א נייע שמועס אין די גמרא, שטייט עס נישט דארט. מאירי טרייט דאס צו טון, אבער ער האט נישט געטון. סאו האט געטראכט ער וויל שרייבן א חיבור וואס גייט שטיין כל התורה כולה, אזוי ווי מיר האבן גערעדט לעצט פריער, אלעס גייט שטיין. יעצט, און ער זאגט אפאר תנאים אין זיין אין זיין כל התורה כולה, קודם כל ס'דארף זיין אלעס. דאס איז א פשוטע זאך, אונז רעדן נישט באריכות וועגן דאס יעצט, א אנדערע מאל. און ער דארף האבן א וועג, ער דארף האבן א, היינט רופט עס א טשעקסאם, יא. ער דארף א וועג, נישט א העש, אזוי ווי ער דארף וויסן א וועג וויאזוי צו מאכן זיכער אז ס'שטייט אלעס, רייט? קען דאך זיין גייט פארגעסן עפעס. און דער רמב ם קוקט אן אז אסאך מענטשן האבן געשריבן ספרים פאר הלכות, און זיי האבן נישט געכאפט אז זיי האבן פארגעסן זאכן, מסתם האבן זיי נישט געהאט די פראבלעם, באט. ער שרייבט, א מענטש שרייבט א ספר, שולחן ערוך, יא, אפילו רבי שולחן ערוך, די טור, האט נישט בכלל די גאול פון שרייבן יעדע הלכה, האט א גאול פון שרייבן יעדע הלכה וואס איז נוגע למעשה, אפשר, אויך נישט קלאר. ס'דא א גאנצע לאנגע מגן אברהם אין סימן קנ ו מיט אלע הלכות וואס שולחן ערוך האט פארגעסן צו שרייבן, מאוסטלי געברענגט פון די רמב ם, יא. אפילו שולחן ערוך, ס'איז נישט, ס'גייט אדורך מער ווייניגער אבער ער האט נישט עפעס א רי, ער האט נישט א, נישט האט נישט, אפשר האט נישט די גאול בכלל, זאג נישט אז ער מוז, אבער און ס'דא, ס'איז נישטא קיין הלכות תשובה, יא יעדער איינער ווייסט. נישט נוגע בזמן הזה, ווייל שטייט אין שולחן ערוך, נאר אין די רמב ם דא הלכות תשובה, נישט אין די שולחן ערוך. און אסאך זאכן וואס נישט, דאס איז דא ממש גאנצעטע הלכות וואס קוים דא אין שולחן ערוך, הלכות עבודה זרה למשל, איז דא עפעס א סימן אין יורה דעה, אבער זייער שווער צו לערנען פון דארט, זרעים שטייט בכלל נישט וואס איז נישט נוגע, אקעי, אבער ס'דא זאכן וואס אפילו ווען ס'איז יא נוגע שטייט עס נישט, הלכות לשון הרע שטייט נישט אין שולחן ערוך, מגן אברהם ברענגט עס דא. וואס? שטייט אין מגן אברהם, די רמב ם שטייט עס, הלכות דיעות. דא צוויי עטליסט דריי הלכות דא עטליסט דריי הלכות די רמב ם האט געפסקנט פון די גמרא רבינו יונה איז נישט אוודאי איז דא אזא זאך. נאכאמאל יעדע זאך ווערט גרעסער אבער אבער ס'איז דא שולחן ערוך האט פארגעסן עפעס כ'מיין וואס כ'מיין נישט פארגעסן איך ווייס נישט אויב ער האט געהאט בכלל די גאול און די רמב ם האט געקוקט קודם כל געהאט די גאול האט יא די גאול און צווייטנס כדי צו האבן די גאול דארף ער האבן דארף מען עפעס א וועג וויאזוי קעגן וואס גייט מען עס טשעקן מ'גייט געדענקן יעדע גמרא און געדענקן צו ס'שטייט דארט איטס אימפאסיבל דער'ס נאו וועי דזשאסט טו בי קלער אפילו די רמב ם האט עס נישט געקענט טון. דער רמב ם זאגט קלאר אין זיין אין זיין הקדמה צו פירוש המשנה אז קיינער בזמן הזה געדענקט נישט גאנץ שס. קיינער נישט. סאו ער קענט אסאך תלמידי חכמים, רבי חיים קנייבסקי א מופת, אבער חוץ פון דעם, דער רמב ם זאגט אז מען קען נישט, און ער זאגט דער רמב ם זאגט איינער פרעגט דיך א שאלה, קיינער ווייסט נישט, ווייסט נישט וויאזוי צו ענטפערן די שאלה, ער דארף געדענקען פונקט, נישט נאר ער דארף געדענקען גאנץ שס, דארף אפילו ער געדענקט נישט דארף ער געדענקען ווי אין שס שטייט די שאלה. און ער זאגט אפילו ער געדענקט דאס, דאך דארפסטו דורכקוקן א גאנצע לאנגע בלאט גמרא צו כאפן וואס וואס קומט ארויס די הלכה, ס'איז נאך א גאנצע פראבלעם. און נישט נאר דעם, אמאל איז דא א סוגיא וואס שטייט אין צוויי אנדערע פלעצער, כדי צו פסק'נען א געוויסע שאלה אין הלכות גיטין דארף מען קוקן אין הלכות מסכת שבת, און דו געדענקסט נישט בכלל, און אפילו דארפסט צוזאמרעכענען ווי וואס קומט אויס די הלכה און די מסקנא, קיינער קען דאס נישט טון, דער רמב ם זאגט בזמנו ער קען נישט קיינעם וואס קען דאס טון. דער ריף האט שוין געמאכט א קיצור מ'זאל עס קענען טון, קיינער קען עס נישט טון סטרעיט פון די גמרא. איז ממילא דארף און סאו קודם כל איז דא א ניד פאר א ספר וואס סאמערייזד די הלכות און אויכעט ס'איז נישט מעגליך אז סתם אין א מענטש'נס קאפ זאל ער קענען בכלל האבן די גאול פון שרייבן אלס דארף מען דארף מען עפעס א סיסטעם ווי אזוי מען גייט געדענקען אז אריינצושרייבן אלע גמרות אין זיין ספר. ווערי קאמפליקעיטעד גאול. יא, לייק פיפל דעט דו ענסייקלאפידיעס האבן לייגט קארדס, פאר יעדע זאך לייגט מען אויף א קארד, נאכדעם טשעקט מען ביים סוף צו מ'האט גענוצט יעדע קארד. איטס ווערי הארד טינג טו דו, טו מעיק א אינקלוסיוו ווארק, אלעס אינקלודן, און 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 זאל נישט פעלן גארנישט. און אויב מ'האט נישט קיין סיסטעם, מ'זאגט סתם איך גיי אלעס געדענקען, אפילו רבי חיים קנייבסקי ביי די וועי. זאגן רבי חיים קנייבסקי האט יא געדענקט כמעט יעדע זאך וואס שטייט, און איך האב געזען אמאל געליינט אמאל זיין ספר אויף מסכת עבדים, אויף הלכות כותים, מסכת כותים, ס'דא מסכת כותים א מסכתא. אין מסכת א ברייתא וואטעווער ס'איז מסכת קטנות, און ר' חיים קנייבסקי האט געשריבן א פירוש אויף דעם, איינע פון די איינציגסטע פירושים וואס איז דא אויף דעם, און כדי צו מאכן די פירוש האט ער געוואלט זוכן אין ש"ס ווי שטייט כותים אין ש"ס, דא אנהייב איז דא א ליסט, א ליסט ווי יעדע פלאץ שטייט זייער אסאך מאל, ווייל ס'דא זייער אסאך הלכות ווי כותים, און ער האט געמאכט א ליסט פון ווי ס'שטייט און גענוצט מסתמא די ליסט צו נוצן צו מאכן די הלכות. און איך האב געזען ס'דא צוויי מהדורות ווי איך האב, און ס'איז געווען א אלט, ס'דא א אלטע מ'קען טרעפן די אלטע דרוק דערפון. רבי חיים קנייבסקי פלעגט פלעגט צושרייבן צו זיינע ספרים, ער פלעגט מגיה זיין, און ער האט פלעגט, ער האט געהאט א הגהה אויף זיין ספר, האט ער געשריבן אזוי אין באקסי אותיות, און נישט און נישט אין נישט אין סקריפט, ווייל ער געוואלט ס'זאל זיין פארט פון די ספר, ער פלעגט צושרייבן צו זייט פון זיינע אייגענע ספרים אדער אפילו פון די גמרא, ער האט געוואלט מאכן עכטע הגהות, האט ער עס געשריבן אויף אויף רש"י אותיות אזעלכע, אויף יא, און ס'דא אין געוויסע, עט סאם פוינט. איז געווען אין די אין די אין דעם יענעם ספר אין די אין יענעם פעידזש אין די ערשטע פעידזש איז געווען א ליסט מהדורה ראשונה נאכדעם נאך פיר שורות וואס רבי חיים האט אליינס צוגעלייגט ער האט געלערנט נאך אפאר מאל ש"ס האט זיך דערמאנט נאך פלעצער ווי ס'שטייט וועגן כותים אפילו רבי חיים קנייבסקי האט נישט געדענקט אויף איינמאל טוק אים א פיו יערס און ער האט געהאלטן קאפ ער האט געלערנט גמרא האט זיך אה דאס באלאנגט אין מיין ספר געגאנגען און זיין פען צוגעשריבן סאו זעסטו אז די רמב"ם איז געווען גערעכט אפילו רבי חיים קנייבסקי קען נישט געדענקען קיין ש"ס נישט אויף איינמאל ער קען צולייגן קאפ און זיך אנהייבן צו דערמאנען בסדר דארף מען האבן עפעס א סיסטעם דאס צו טון יא איך האב א סיסטעם איך איך בין מיסטער מסכת כותים, איך טריי צו געדענקען וויאזוי ס'שטייט, בסדר. רמב"ם אליין געדענקט אויך נישט אלעס. אה, סאו די רמב"ם האט געדארפט א סיסטעם וויאזוי עס צו געדענקען. יא. יא. ער זאגט ער טרעפט נישט זיינע. ער האט נישט געדענקט וואו ס'שטייט, אבער עטליעסט ס'שטייט די הלכה שטייט. ער זאגט ער געדענקט נישט וועלכע גמרא ס'שטייט, יא. אפילו הלכה למשה מסיני זאגט ער, כ'מיין איך האב געדענקט. יא, ס'דא נאך זאכן וואס ער זאגט וואס ער האט נישט געדענקט. די חזון איש האט געזאגט, אקעי, אונז זענען געטינג אוט אוו סאבדזשעקט. די חזון איש האט געזאגט אז מ'קען נישט פרעגן קיין השמצות הרמב"ם. ס'איז א נס אז די רמב"ם שטייט אזויפיל וואס ס'שטייט. ס'איז נאך א גרעסערע נס. זיי העפי. על כל פנים, אבער די רמב"ם האט יא געהאט א סיסטעם, זיין סיסטעם הייסט תרי"ג מצוות, ווערי אימפארטענט טו ריעלייז, דאס איז נישט די שמועס היינט, אבער זיין סיסטעם הייסט תרי"ג מצוות, ער האט געזאגט מ'גייט מאכן א ליסט פון אלע מצוות, דאס איז כולל כל התורה כולה, ס'איז אליינס א חידוש וואס מ'דארף לערנען וועגן דעם עקסטער נעקסטע וואך, כ'ווייס נישט סאם אדער טיים, אבער אין דעם שטייט כל התורה כולה, ער גייט מאכן א ליסט וואס גייט זיין קלאר יעדע מצוה. יעצט דו ווייסט עטליעסט ער רעדט וועגן יעדע מצוה, אקעי יעדע הלכה וועגן יעדע מצוה איז שוין נאך א לעוול, אבער ער גייט מאכן זיכער, ער גייט שרייבן, דער רמב"ם זאגט וועגן דעם שרייבט מענטשן ווערן באורד, און אנהייב יעדע הלכה שטייט, אין די הלכה שטייט פיר מצוות, פארוואס שרייבט עס דער רמב"ם? נישט סתם, מען קען די מדייק זיין לומדות אלעמאל, אבער דער רמב"ם, די ריזן פארוואס ער שרייבט עס שטייט בפירוש, די ריזן פארוואס ער שרייבט עס איז, ער זאל מאכן זיכער נישט פארגעסן א מצוה. ער שרייבט עס דריי מאל אלע מצוות, ס'איז דא אין ספר המצוות, ס'איז דא אין די הקדמה צו משנה תורה, נאך דא איז א ספר וואס הייסט מנין המצוות הקצר, און ס'איז דא אין די אנהייב פון יעדע הלכה. טרי טיימס הי ראוט די סעים טינג, איטס דזשאסט לייק הים טשעקינג אףף, אקעי דא איז דאך א מצוה, האט נישט פארגעסן, נישט פארגעסן זכור ושמור, נישט פארגעסן, און אזוי ווייטער. סאו דאס איז איין זאך. אקעי, יעצט איז דא נאך א זאך וואס וואס דאס האט נישט צוטון גארנישט מיט וואס איך רעד יעצט. ס'איז דא נאך, ס'איז דא אבער נאך א זאך וואס ער וואס ער שרייבט דא. זאגט ער מ'דארף עס, מ'האט גערעדט אז ס'איז צו לאנג, די גמרא, פון די גמרא קען מען נישט ארויסקומען מיט די הלכה, און ס'דא אסאך מחלוקת'ן, און ס'דא אסאך משא ומתן, מ'דארף קענען אויספיגערן וואס וואס קומט ארויס הלכה למעשה. מיינט ער זאגט ער גייט מאכן זיין ספר אנדערש, ער גייט נישט זיין קיין גמרא סטייל, ס'גייט זיין אן קיין נעמען, אזוי שטייט אין רמב"ם, אן קיין נעמען, כ'גיי נישט שרייבן קיין נעמען, וואס גיי איך טון? אזוי שטייט אין רמב"ם, זייער אינטערעסאנט, און כ'וועל רעדן וועגן דעם א סעק. וואס איך האב עס אפילו געמאכט באלד דא, וואס גיי איך טון? איך האב א עצה, כאילו אזוי לערנט מען אסאך מאל, ס'איז דאך דא א פראבלעם, וויאזוי גייט ער שרייבן א ספר אן נעמען? ס'איז דאך דא א הלכה, אומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם, מ'טאר נישט זאגן אן א נאמען, ס'איז דאך ממש א חיוב, און די גמרא פירט זיך אזוי, כ'מיין ס'איז נישט א חיוב, ס'איז א הלכה, זעסט אז די גמרא שטייט יעדע קיין נישט גארנישט אן א נאמען, יא? ס'איז דא סתם משנה, אבער חוץ פון דעם, יעדע זאך אין די גמרא איז נישטא קיין סתם זאך, ס'איז דא אביסל סתם גמרא אויך. איז דא אביסל, אבער כמעט יעדע זאך וואס איז וויכטיג שטייט א נאמען, רב האט געזאגט אזוי, שמואל האט געזאגט אזוי, שטייט נישט גארנישט אן א נאמען. אבער דער רמב"ם זאגט דאס איז צו לאנג, עס גייט נעמען, איטס גאנא טעיק פארעווער טו רייט א בוק לייק דיס. אינטערעסאנט, פונקט דאס דאס דארף מען קאטן, די נעמען, די רב אמר, דאס גייט, דאס קאסט אים די צייט פונקט. אינטערעסאנטע זאך. אבער מילא האט געטראפן א פאטענט, אזוי לערנען אסאך מענטשן די שטיקל, מילא האט געטראפן א פאטענט, מען גייט שרייבן איין מאל, קענסט צבי מאיר זילבערבערג? צבי מאיר זילבערבערג שרייבט ספרים, און ער האט אסאך נערוון, סאו האט מורא ער גייט נישט מקיים זיין די חיוב פון אומר דבר בשם אומרו, ווייל ער גייט נאכזאגן עפעס בשם די חפץ חיים און די דברי חיים האט געזאגט אדער פארקערט. און מילא שרייבט ער אין זיין הקדמה אז ער בעט מחילה פון אלע מחברים וואס ער פארגעסט זייער נאמען. סאו אז מענטשן טראכטן אז דער רמב"ם האט געטון אזא פאטענט, אזא באטשיטשער רב, גילוי דעת, ווייסט, שרייבט אנהייב אלע נעמען פון אלע תנאים און אלע אמוראים. משה קען משה, און די גאנצע זאך, יעדע איינער, שרייבט נישט אלע נעמען, באט רוב, די עיקר, איך ווייס. שוין יעצט, שוין חל געווען, שוין יוצא געווען, אלעס וואס איך זאג דא איז פון איינע פון יענע חברה. אזוי שטייט דא, ס'שטייט דא, דאס איז לכאורה וואס ס'שטייט. כ'גיי שרייבן בתחילת החיבור, און איך גיי זאגן אז די דאס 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 איז די תורה פון עד מפלוני עד עזרא עד משה רבינו, און איך וועל זאגן די גאנצע זאך לבקשת הקיצור, אזוי פירט אויס די רמב ם, איך וויל מאכן קיצור, איך קען נישט שרייבן יעדע מאל רבי עקיבא אמר, איך שרייב איינמאל וועגן רבי עקיבא אין די אנהייב, ווייסט ער שוין אז דאס איז רבי עקיבא מיט רבי טרפון מיט די גאנצע מסורה. ואזכור עם כל אחד ואחד. אז ער גייט זאגן יעדע איינער ווער די רבי איז ווער די תלמיד איז, פון עזרא ביז עזרא ביז משה, משה קיבל און אזוי ווייטער, דאס טוט ער טאקע אין זיין הקדמה, ער זאגט רבא האט געלערנט פון דעם, ער האט געלערנט פון יענעם און אזוי ווייטער. דאס איז לכאורה וואס וואס ער זאגט. אקעי, באט לעניות דעתי, דאס איז לכאורה וואס עס שטייט. און אז כ'האב געזען מענטשן, כ'האב נישט געקוקט היינט, אבער כ'האב געזען מענטשן וואס לערנען אזוי, ס'איז נישט, איז נישט, ס'איז א שאלה פון אומר דבר בשם אומרו, עפעס אזא היי פאטענט, פאטענט זיך אן עצה געבן מיט די פראבלעם. איך פארשטיי נישט די די תורה, זעט מיך נישט אויס ריכטיג, עטליסט נישט ענאף. קודם כל ווייל ס'איז א שוואכע פראבלעם, דאס איז די אריכות, דאס וואלט געמאכט די רמב ם לענגער ווען ס'שטייט אויף יעדע הלכה וועם ס'איז. ס'וואלט געווען אביסל לענגער, באט קאם אן. ס'איז א דיטעיל וואס מאכט וואס דארף נישט וויסן אפשר. אה, דעט קוד בי. ער האט חרטה געהאט פאר נישט אראפשרייבן יעדע ספר. נישט אראפשרייבן, ניין, ער האט חרטה געהאט פאר נישט אראפשרייבן וועלכע פרק שטייט אין די גמרא יעדע זאך. נישט פון די נעמען. ער וויל, ער סך הכל געוואלט, אזוי שטייט עס, האט נישט, עס איז נישט, עס האט נישט צוטון מיט דאס, ס'האט צוטון מיט, די רמב ם האט געזאגט ער וויל מאכן א ספר צו מראה מקומות וועלכע סוגיא ס'קומט, מ'זאל קענען, מ'זאל קענען צוריק קוקן אין מסכת גיטין און אזוי ווייטער. אויך נישט יעדע זאך, די רמב ם זאגט דארט נאר זאכן וואס שטייט אין ראנג מסכתא. אקעי, נישט נישט פאר יעצט. ווייל הלכות גיטין שטייט אין מסכת גיטין, ווייסט דאך אליינס. אבער אמאל די הלכות גיטין וואס שטייט אין מסכת שבת גייט ער צושרייבן בזה ממסכת שבת, דאס איז די רמב ם געפלאנט צו טון, דאס איז די איינציגע זאך וואס שטייט אין יענע בריוו. אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט, האט נישט צו טון מיט די נעמען, מיט די נעמען, מיט די אלע זאכן. סאו, איך מיין אז די, אז מ'קען זען דא, אויב מ'איז מדייק די לשון וואס שטייט אין ספר המצוות אין הקדמה זען ס'שטייט נישט נאר דאס. איך מיין אז ס'שטייט דא נאך א, נאך אפאר זאכן. די ערשטע זאך. האט צו טון, אלע זאכן בויל דאון טו וואן טינג וואס איך וויל זאגן, אבער עס זעט מיך אויס אז די רמב ם איז זייער נישט העפי מיט די סארט תורה וואס ארבעט אזוי, וואס שי זאגט ס'איז איבריגע אינפארמעישן, איך מיין ער האלט אז ס'איז ראנג אינפארמעישן, איט גיווס יו די ראנג אימפרעשאן, נישט ס'איז ראנג, ס'איז אמת אז ר' מאיר האט דאס געזאגט, אבער ס'איז נישט אמת'דיג ר' מאיר'ס חידוש. פארוואס? פאר אפאר סיבות, ס'איז אפאר סיבות פארוואס די רמב ם האלט אז ס'איז ראנג, ס'הייסט ער וויל, מ'האט געלערנט, ער וויל זאגן די כל התורה כולה, אלל די טרוט, אלל די הלכה, אלעס וואס שטייט אין די תורה, וויל ער זאל שטיין אין זיין ספר. ער וויל נישט שטיין וויאזוי מ'איז אנגעקומען צו דעם, מ'האט געהאט א קשיא, מ'האט געזוכט, מ'האט געטראפן א כתב יד, דאס איז נישט אינטערעסאנט, דאס איז היסטאריע, די רמב ם קוקט עס אן, משא ומתן פון די גמרא, נאר אנצוקומען צו די מסקנא, מ'קומט שוין צו די מסקנא, ווייסט מען דאך שוין, וואס דארפסטו נאכאמאל די שקלא וטריא. סאו ער וויל נישט שרייבן וויאזוי מ'איז אנגעקומען, די פונקט וואס איז פונקט געשען, ער וויל זאגן ס'זאל שטיין אלע אמת. און די רמב ם קוקט עס אן, אזוי, עס שטייט קיינמאל נישט אזוי שארף ווי איך זאג עס, אז שרייבן רבי יהודה אומר גייט נישט זיין אמת. נישט פאר די רמב ם'ס גאול, די גמרא איז אמת ווייל די גמרא פארציילט א מעשה ווי אזוי ווער האט זיך געדינגען און אזוי ווייטער, אבער די רמב ם'ס גאול פון זאגן דזשאסט זאג מיר די גאנצע תורה. וואס קומט רבי מאיר איז פארט פון די גאנצע תורה? וואס קומט אריין רבי מאיר אין די גאנצע תורה? רבי מאיר האט עפעס, רבי מאיר, עקזעקטלי, די פאקט איז דאך א פאקט. די משה רבינו איז די גאנצע תורה. דאס איז וויכטיג. משה רבינו דארף מען זאגן איין מאל, משה קיבל תורה מסיני, וויאזוי האבן אונז עס? אקעי, ס'איז דורכגעגאנגען די אלע דזשענערעישאנס, דאס שטייט אין די הקדמה. אבער ס'שטייט נישט אין די הקדמה. אה אה, איך קום שוין. אבער דאס, אבער אבער איך וויל איך וויל רעדן מער אבסטרעקט און איך קום אן צו דעם. איך קום אן איך קום אן אביסל מער. ס'איז נישט קלאר אבער לאמיר איך וויל זאגן אז ס'איז אביסל מער אבסטרעקט נאכדעם זאגן וואס דו זאגסט. יא. איך מסכים. איך מסכים אבער על כל פנים על כל פנים די רמב ם קוקט עס אן עטליסט פאר היז פורפעסעס ס'איז נישט אמת צו זאגן ר' מאיר אמר. ר' מאיר נישט אמר. ווי האט רבי זישע געזאגט פון ווי דער ירושלמי ווייסט עס ווייס איך עס יא. מ'דארף נישט וויסן דער מאיר. ר' מאיר האט סך הכל אנגעקומען צו די אמת פון די תורה פון משה רבינו און אויב איז די הלכה כמותו פשט אז דאס איז די אמת אזוי איז די הכרעה. אבער איך וויל נישט איך וויל נישט ר' מאיר איך האב גארנישט מיט ר' מאיר אריינגעלייגט. איינס צו זאגן מ'דארף וויסן די מסורה פארקערט איך זאג דיך אנהייב די אנהייב איז נישט לקיים מצוות אומר דבר בשם אומרו ס'איז צו זאגן אז די אלע די גאנצע סדר המסורה קומט אן אלץ למשה מסיני און דאס איז וויאזוי אונז האבן ס'איז אביסל היסטאריש דאס איז דאס וואס אונז האבן אבער מער וויכטיג ווי היסטאריש איז פארקערט די סדר הדורות איז נישט צו זאגן אלע נעמען ס'איז צו זאגן אז אלע נעמען זענען נישט. ס'איז צו ווייזן ווי אלע נעמען גייען צוריק צו משה רבינו מפי הקדוש ברוך הוא, ס'איז דא א ווארט פון די בריסקער רב אז שטייט נמצא כולם מפי הקדוש ברוך הוא, ס'איז נישט כולם, יעדער איינער וואס זאגט, ס'איז נישט איך זאג מפי מיין רבי וואס גראדע האט ער געהערט, ניין אלע ס'איז חל א נייע חלות, אלע ווערן מפי הקדוש ברוך הוא, מפי מפי הגבורה מפי משה מסיני. איי מ'דארף אינמיטן, אינמיטן דארף מען ווייל מ'דארף אנקומען, אדער ס'געווען דא א גאנצע שמועס וואס איז געווען אינמיטן, אבער דאס איז די עיקר איידיע פון די תורה איז דאס, וועגן דעם האלט איך ס'וואלט געווען ראנג צו שרייבן די נעמען, אדער מ'קען זאגן אפילו פשוטע זאכן אזוי ווי יואלי זאגט, מענטשן וואלטן געמיינט, מענטשן האבן טאקע געמיינט, שטייט אין הקדמה צו פירוש המשנה, מענטשן פרעגן קשיות, זאגסט אז די תורה איז מסיני, זעסט דאך ס'דא אזויפיל מחלוקת, וויאזוי קען עס זיין? מוז זיין מ'האט עפעס פארגעסן, די רמב ם זאגט אז ס'איז נישט, ס'איז נישט, אונז גייען נישט יעצט אריין אין די נקודה, אבער די רמב ם האלט זיכער אז די עיקר תורה, אפשר אפילו מ'דארף מעיין זיין צו ס'איז הלכה הכרעת ההלכה, אבער על כל פנים די עיקר זאכן זענען זיכער ממשה, ס'האט נישט מיט רבי יהודה, די רמב ם זאגט אין פירוש המשנה אז אין די משנה שטייט נאר תנאים, פארוואס שטייט נישט קיינמאל עזרא אמר? עזרא האט אויך געהאט די אלע הלכות. נישט נאר עזרא און ירמי' הנביא, פארוואס שטייט קיינמאל נישט, זאגט דער רמב ם, מ'האט נישט געדענקט, עס איז עפעס, ער זאגט נישט אויף א טעם, אבער ער זאגט אז רבי מאיזושהי סיבה האט נאר געשריבן פון שמעון הצדיק די נעמען, אבער עס מיינט נישט אז עס איז נישט, אז עס איז עכט פון זיי, עכט איז עס פון פריער, עט ליעסט די געוויסע, עט ליעסט כאילו, געזאגט, סאו דער רמב ם קוקט עס אן אז לאמיר אפלאזן די גאנצע זאך, אונז זענען, אונז גייט נישט אן וואס איז געווען פונקט אין בבל ווען מ'האט זיך דורכגעש, אונז קומט גייט אן וואסארא תורה איז ארויסגעקומען פון דעם, תורה איז איין תורה, וואס די סדר, די סדר דאס איז דעם. דאס איז דעם סדר. דאס זאג איך, דאס איז די קשיא וואס דער רמב ם האט געהאט אויף רבינו הקדוש. פארוואס רבינו הקדוש שרייבט נאר תנאים? ביי די וועי, שרייבט כמעט נישט פון שמעון הצדיק'ס דור, ס'נישטא קיין איין הלכה פון שמעון הצדיק. רוב הלכות זענען ממש פון צוויי דורות פאר רבינו הקדוש. דעמאלטס אויסגעטראפן די תורה? ס'קען דאך נישט זיין דעמאלטס אויסגעטראפן די תורה. קען זיין געוויסע שאלות האבן דעמאלטס מברר געווען, מ'קען אריינגיין, אבער די תורה איז געקומען אסאך פריער. איי פארוואס שטייט נאר די נעמען? דאס האט מען געדענקט. נאך נאך אביסל דורות פארגעסט מען די נעמען, וואטעווער. ער זאגט נישט א טעם, מ'קען טראכטן אליינס. ער זאגט נישט דארט א טעם פארוואס מ'האט. רבי אזוי געטוהן, אבער אזוי האט ער געטוהן. און רמב ם קוקט צו אביסל מיסלידינג, פאר היז פורפעס איז עס מיסלידינג. ער איז מסכים. זייער גוט. אוודאי, פארוואס זאגט ער עס? דאס געדענקט ער, דאס איז לעבעדיג ביי אים, אבער מ'קען אפילו טראכטן אזוי, איך זאג נישט, דאס שטייט נישט אין רמב ם, פארוואס רבינו הקדוש דאס געזאגט, דאס מענטשן האבן אים געקענט בדורות, ווי זאגט ער, בעל שם טוב האט געזאגט, ווייל מענטשן געדענקען נאך, מענטשן וואס האבן געדענקט, וואס האבן געדענקט בעל שם טוב צוזאמען, כ'ווייס נישט ממש אבער קיינער געדענקט נישט רבינו, קיינער געדענקט נישט רבי יהודה מיט רבי שמעון, סאו פאר אונז איז רבי יהודה רבי שמעון אזוי יוזפול ווי ס'איז געווען בזמן רבינו הקדוש עזרא מיט מיט ברוך בן נריה, אזוי ווי אים שרייבט עס דאס דארף אונז נישט שרייבן רבי יהודה מיט רבי שמעון, פארשטייסט? ס'איז נישט נוגע. ער האט געהאט זיין אפיניען אדער ער האט געהערט פון א צווייטן? דאס איז דאס האט צוטון ניין דאס האט צוטון דאס האט דאס איז נישט געשמועסט היינט דאס האט צוטון מיט די מיט די שאלה איך קען נאר זאגן איין זאך וועגן דעם איך וויל נישט רעדן וועגן יענץ ווייל דאס איז נאך א סוגיא אבער אבער די רמב ם עטליעסט זאגט דאס איז שיטת הרמב ם ס'איז דא א מחלוקת וועגן דעם די רמב ם עטליעסט זאגט אז און דאס איז נאך א ריזן פארוואס לאמיר זאגן נאך א זאך איך האב געשריבן אזוי ווי נאך א זאך. עס איז דא איין זאך אזוי ווי עס איז נישט אמת, די תורה איז נישט די תורה פון רבי יהודה מיט רבי שמעון, עס איז די תורה פון משה רבינו, גראדע רבי יהודה האט עס געברענגט פון מיך, זייער פיין. און צווייטנס, אז ווער זאגט ער וויל ער וויל ער וויל ער וויל נישט קיין מחלוקת, דער רמב ם איז קעגן זייער קעגן מחלוקת. מיר האבן געלערנט תלמידי רבי עקיבא האבן נישט קיין תורה מיט מחלוקת איז א גרויסע חורבן. דער רמב ם איז געווען זייער זייער וואריד וועגן די פראבלעם פון מחלוקת. נישט אזוי ווי אנדערע מענטשן וואס זענען העפי מיט עס, מען קען זיין העפי מיט עס, אבער דער רמב ם איז נישט געווען העפי מיט מחלוקת. ווייל מחלוקת איז דאך די טייטש. מחלוקת איז דאך, ס'איז דא צוויי וועגן, לאמיר לאמיר פארשטיין, לאמיר לאמיר דארף פארשטיין זייער קלאר וואס די פראבלעם מיט מחלוקת, ווייל איך וויל זאגן וועגן וואס יואלי זאגט. ס'איז דא צוויי מהלכים וואס די פראבלעם מיט מחלוקת. ס'איז דא, ס'איז אמאל, אזוי שטייט אין א מימרא אין די גמרא, אמאל געווען תורה פון ביז זמן הלל ושמאי, ביז איין מחלוקת וועגן סמיכה, אבער ביז ביז די זמן הזוגות איז נישט געווען קיין שום מחלוקת, אלע אידן האבן געהאט איין תורה, שפעטער האט מען פארגעסן איין זאך, איין הלכה, צו מ'איז סומך ביום טוב. נאכדעם, משרבו תלמידי שמאי והלל שלא שימשו כל צרכם, איז געווארן טויזענטער מחלוקת'ן. אזוי שטייט א מימרא. און דאס איז א טראגעדיע, ס'איז נישט נישט קיין, טאקע אלו ואלו דברי חיים, אבער ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז אויך א טראגעדיע. כ'ווייס נישט אויב דער רמב ם האלט בכלל, כ'ווייס נישט אויב דער רמב ם האלט בכלל פון אלו ואלו, אבער על כל פנים, ס'איז זיכער א טראגעדיע, אפילו אין די פשט פון דעם, פון דעם זאך. אין אשכנז איז נישט קיין טראגעדיע. איין מינוט, באלד קען מען רעדן וועגן די אשכנז. איך זאג וואס דער רמב ם האט געזאגט, אין אשכנז איז א אנדערע שיעור. לויט די שיטת רמב ם, כל התורה כולה, אנדערע שיטה. יא. אה ער זאגט אני אז ניין דאס איז די ספרדישע דרך הלימוד. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. יא, איין מינוט, איין מינוט. דער רמב ם האט נישט, עס איז קלאר אז מחלוקת איז א טראגעדיע. די שאלה איז נאר וואס פונקטליך איז די פראבלעם פון דעם לא שימשו כל צרכם. דאס איז די פראבלעם. עס איז דא איין שיטה, איין מהלך, לכאורה די פשוט'ע פשט, עטליעסט, איך ווייס נישט אויב ס'איז די פשוט'ע פשט רייט נאו. אבער עס איז דא א מער סימפל פשט וואס זאגט אזוי. מ'דארף, די תורה קומט דאך פון משה רבינו, אלע הלכות, נאך א שמועס, אבער אלע הלכות קומט פון משה רבינו, לכאורה וואלט מען געדארפט געדענקען וואס די הלכה איז. איי פארוואס געדענקען אונז נישט? נאר נארישע תלמידים האבן נישט אויסגעהערט ביים שיעור, מ'האט זיך פארשלאפן, תלמידי שמאי והלל האבן פארשלאפן ביים שיעור, זיי האבן נישט געדענקט וואס דער רבי האט געזאגט, שלאגן זיי זיך ארום וואס דער רבי האט געזאגט. בעצם דער רבי האט געזאגט איין זאך, מ'האט פשוט פארגעסן, ווייל תלמידים שלאגן זיך וואס דער רבי האט געזאגט, עט סאם פוינט ווי מער די מענטשן פארגעסן, ווערט מער מחלוקת'ן, דאס איז איין, דאס איז איין מהלך. דער רמב ם פאר פארשידענע סיבות איז געווען זייער קעגן דעם מהלך, האט נישט געוואלט דאס זאגן, ער האט נישט געהאלטן אז עס איז ריכטיג. און למעשה האט ער געזאגט אז דאס איז נישט די פשט פון דעם גמרא. פשט פון דעם גמרא איז עפעס אנדערש. ווייל דער רמב ם זאגט אז עפעס וואס איז עכט פון משה מסיני, אדער עפעס וואס אונז ווייסן קלאר איז נישט קיין, פארגעסן, נישט קיין מחלוקת, יא ווייסט איך. אבער עס איז דא א פוינט אין דעם, כ'גיי נישט אריין צו עס איז דא עפעס א הלכה פון משה מסיני אדער א מחלוקת, אבער עס האט דאך א פוינט. אלא מאי, וואס מיינט דאס די שלא שימשו כל צרכם? עס מיינט עפעס אנדערש. ס'איז דאך אלעמאל דא נייע שאלות. מ'האט מקבל געווען פון משה די עיקרים, מ'האט נישט מקבל געווען די פרטים, אבער דאס איז נאך א שמועס. נישט יעדע הלכה, וואס מ'האט וואס איז די הלכה פון א פרידזשידער שבת? משה רבינו האט נישט געלערנט די הלכה, מ'האט געזאגט די כללים פון הלכות שבת, נאכדעם דארפן די רבנים טראכטן וואס איז די הלכה פון א פרידזשידער. יעצט זאגט דער רמב ם, וואס קומט אריין לשום שכל צדיקים? זאגט דער רמב ם אזוי, צוויי מענטשן וואס טראכטן גראד קומען אן צו די זעלבע מסקנא. כלל, כלל פילאזאפיש, פילאזאפישע כלל. נישטא אזא זאך איך און דיך פארשטיי, טראכטן גראד וועגן די זעלבע, וועגן איינס, צוויי, ביידע טראכטן גראד און זיי האבן א מחלוקת. נישטא אזא זאך. אויב איז דא א מחלוקת, איינער פון אונז איז ראנג. דאס הייסט נישט איינער איז ראנג. איינער פון אונז האט נישט, האט עפעס א מיסטעיק אין זיין לאגיק, אונזער גאנצע יסוד המחשבה איז נישט ריכטיג. עפעס איז פארקרומט, און ס'קען אמאל זיין א זאך אזוי פארקרומט אז אונז ווייסן אפילו נישט וויאזוי זיך אויס, אונז קענען שרייען איינער פון צווייטן, אזוי האבן מיר געלערנט צוויי וואכן צוריק וועגן מאראל, יא, אונז קענען שרייען אבער אונז ווייסן אפילו נישט אויף בעיסיס פון וואס אונז קענען מכריע זיין, ווייל ס'פעלט אונז נישט, ס'פעלט אונז עפעס א יסוד וואס לויט דעם גייט מען בכלל טראכטן. אונז ווייסן נישט וויאזוי צו טראכטן. זאגט דער רמב ם, מ'האט פארגעסן די תורה, נישט פשט, מ'האט פארגעסן וואס די הלכה איז וועגן די הלכה, די הלכות וואס מ'ווייסט ווייסט מען, אבער וואס מ'האט פארגעסן איז וויאזוי צו טון תורה. פארגעסן וואס זענען די כללים, וואס איז די מידות שהתורה נדרשת בהם, וואטעווער ס'איז, וואס זענען די כללים און דורך דעם, אויב ס'וואלט געווען, אויב יעדער איינער וואלט משמש געווען כל צרכיו, מיינט נישט משמש געווען געהערט אלע הלכות, דארף נישט אפילו הערן אלע הלכות, מ'דארף הערן קלאר די דרכי הלימוד, די יסודות, אויב מ'וואלט געלערנט קלאר די יסודות וואלט נישט געווען קיין מחלוקת, נאר וואס, מ'האט נישט געלערנט קלאר די יסודות, מ'האט אפילו פארגעסן אפשר ביי נאו, יעצט ווערן צוויי מענטשן, ער זאגט ס'זעט מיך אויס אזוי, ער זאגט ס'זעט מיך אויס אזוי, פארוואס זעט דיך אויס אזוי? ווייל עפעס, און פארוואס זעט דיך אויס אזוי? אין די ענד איז עפעס א מיסטעיק ערגעץ, אבער אונז ווייסן אפילו נישט ווי די מיסטעיק איז. בלייבט א מחלוקת. יעצט פארשטייט מען אליינס אז דאס איז א צרה, א אנדערע סארט צרה. וואס מיינסט ווען עפעס מ'האט געזאגט האט מען נישט פארגעסן? קען זיין מ'האט יא פארגעסן, באט דעטס נאט די, דעטס נאט די סטארי אוו דיס. איך ווייס נישט אויב מ'האט נישט פארגעסן גארנישט, דאס איז דאך דא די פעימאס פראבלעם, באט על כל פנים. אה, ניין, אלע מענטשן טראכטן נישט, היינט טראכטן נישט אלע מענטשן די זעלבע וועג, ווייל זיי טראכטן נישט בכלל. דאס איז די רמב ם'ס שיטה, איך פרעזענט די רמב ם'ס שיטה. יא. האסט געוואוסט, דו ווייסט אז, דו ווייסט אז מעט האט נישט קיין מחלוקת'ן? נאר חסרון ידיעה, זאכן וואס מ'ווייסט נאכנישט, פאראדאקסן, באט קיינער איז נישט מחולק אויף זאכן אויף מעט. באט אפשר איז זאכן מער קאמפלעקס ווי מעט. מעט איז זייער קאמפלעקס. מעט איז זייער. אנדערע ווערטער, ווייל דו ווייסט נישט. ווייל מ'ווייסט נישט, זאכן וואס מ'ווייסט נישט. זייער גוט, בין איך מסכים, ווייל מ'ווייסט נישט וואס צו טון. ס'איז דא נאר איין אמת? יא, נאר איין אמת. דאס איז די רמב ם'ס שיטה. דאס איז, ס'קען זיין אין א אנדערע, איך מיין אין א לאוער לעוועל קען זיין, מענטשן האבן בייעסעס, אבער פארוואס האט ער די בייעס? ווייל ערגעץ האבן, אדער אדער ער טראכט קרום, אדער אונז ווייסן נישט בכלל ווי צו טראכטן וועגן די נושא. אונז, איך ווייס, אונז ווייסן בכלל נישט, היינט למשל אין הלכה, אונז ווייסן בכלל נישט וויאזוי צו טראכטן וועגן עלעקטריק שבת. איז דא מענטשן וואס האבן א נטי' להחמיר, ס'דא מענטשן וואס האבן א נטי' להקל, דאס זענען ביידע בייעסעס, א נטי' מיינט דאך א בייעס, יא? עברת. הייסט, האט א סברא אז מ'דארף מחמיר זיין, ס'קומט ארויס פון ערגעץ ארויס. וואס איז די אמת? מ'דארף מחמיר זיין אדער מיקל זיין? קיין איינס איז נישט די אמת, רייט? מ'דארף, בית הלל איז אלעמאל מיקל, וויאזוי קען דאס זיין אז עס האט מיט די אמת? עס איז א בייעס, עס איז געבויט אויף עפעס. דעם בייעס איז געבויט, די מידה, מ'קען עס קענען א מידה, איז געבויט אויף עפעס. אבער עס איז נישט געבויט אויף אמת, עס איז געבויט אויף, אונז זענען צומישט לגבי די עצם אמת, אונז ווייסן נישט קלאר, נוצן אונז א. Human bias, human bias. זיין בייעס איז געווען אויף דעם וועג. יוניפייד דעם נישט. ניין, נישט נאר יוניפייד דעם, אין עני פלעיס, אין עני חכמה, נישט נאר יוניפייד דעם, אין עני איידיעל סייענס, אן איידיעל רמב ם סייענס, איידיעל חכמה, א חכמה וואס מען ווייסט גוט, אזוי ווי איך זאג, סייענס, בעיסיק אריטמעטיק האט נישט דא קיין מחלוקת, דו ווייסט פארוואס? ווייל אונז קענען עס גוט, ברוך השם די מענטשהייט, ס'איז געווען א צייט וואס מ'האט נישט געוואוסט, ס'איז געווען א מחלוקת צווישן פיטאגאראס און אנדערע מענטשן צו די סקווער רוט אוו טו איז וואטעווער, ס'איז געווען געהעריגע מחלוקת אין בעיסיק זאכן וואס מ'ווייסט היינט קלאר וואס די תירוץ איז, קיינער איז נישט געווען איידער ווייל ער האט פשוט געמאכט א מיסטעיק. ווען די רמב ם שטייט ווען וואס איז געווען א מחלוקת אין די גמרא די דיין דקיסרי האבן נישט געוואוסט וויפיל וויפיל פיי וויפיל וויפיל פיי איז יא וואס איז די רעישיא פון א מעגל צו א שווערע שאלה נישט קיין גרינגע אונז זענען גרינג אונז זאגט מען עס נאך איידער געדענקט מען עס דאס איז נישט קיין גרינגע זאך אויסצופיגערן מען דארף זיך שטארק מוטשענען און ברוך השם די מענטשהייט האט זיך גענוג געמוטשעט יעצט ווייסט מען מען ווייסט אז מען ווייסט נישט וואטעווער באט יעצט ווייסט מען יא. און דו ווייסט, נישט קיין שום מחלוקת, נישטא קיין בייעס, נישטא קיין איך האב אבער עפעס א אנדערע שורש נשמה, עס העלפט נישט גארנישט. פיי איז אלעמאל טרי פוינט וואן פאר און סאו אן פארעווער, רייט? טוישט נישט פאר קיינער. וואס איז די זאכן וואס מען ווייסט נישט, דעמאלטס בלית ברירה נוצט מען פשוט נישט אזעלכע קלארע סברות, האט מען א מחלוקת. איך מיין אז עס איז נאכאלץ אזוי ריכטיג אז אן איידיעל סייענס, יעצט קענסט זאגן אפשר נישט אלעס איז א סייענס, אפשר איז דא זאכן וואס זיי בלייבן סובדזשעקטיוו, איך ווייס נישט, אבער על כל פנים די תורה, רמב ם וויל אז די תורה זאל זיין אזא סייענס, און בעצם האלט ער עס איז אזוי, נאר מען האט עס פארגעסן, מוז זיין אז עס איז נישט קיין מאכט נישט סענס ס'זאל זיין א מחלוקת. מחלוקת איז פשט אונז פארשטייען נישט, און די, איך מיין, אין אנדערע ווערטער, די רמב ם לערנט אפ די גאנצע זאך פון אונז זענען אזוי פארגעסן, אונז זענען ווייט, לשם שכל צרכם, אונז ווייסן נישט די תורה, נישט אזוי ווי די אנדערע וואס לערנען, ס'איז דא גאונים וואס לערנען אזוי, אז אונז האבן פארגעסן אסאך זאכן, אונז ווייסן נישט, נישט נאר פארגעסן פרטים, אונז ווייסן נישט וויאזוי עס דארף צו ארבעטן, דאס איז די גרעסערע פראבלעם, ס'האט אויך א מעלה, ווייל דאס קען מען צוריק טרעפן, איף יו טינק אבאוט איט. אה, דעטס די רמב ם'ס דזשאב, צו מצליח זיין אדער נישט איז נאך א שאלה. ווייל שכל קען, נאכאמאל, ווייל דאס איז דאך, ווען ס'איז דא דזשאסט פעקטס וואס מ'דארף איינ'חזר'ן און פארגעסן, איטס לאסט פארעווער ביז משיח וועט קומען, יא? אבער מ'זאגט דאך אז ס'איז נישט פעקט, ס'איז דא עפעס א כלל, ס'איז דא תרי"ג מצוות, יעדע מצוה האט עפעס א הגדרה, פון די הגדרה קען מען, אויב מ'פארשטייט קלאר די הגדרה פון הלכות שבת, וועט מען פארשטיין אלע הלכות אין הלכות שבת עט וואנס, עט וואן טיים, רייט? עס נאר עפלייען די כלל צו די פרט. יא, ס'איז נישטא קיין רעשענאל אדער רמב"ם אין פרטים. באלד וועט מען רעדן וועגן דעם נאך א שמועס. על כל פנים, איידיעלי וואלט געדארפט זיין, איך ווייס, די איידיעל, די איידיעל חכמה דארף אזוי ארבעטן, תורה וואלט געדארפט אזוי ארבעטן, און דאס וואס איך זאג אז ס'איז א גרויסע זאך, דאס קען מען נאך אלץ טון. לאמיר אפילו זאגן, איך וויל, איך וויל איבערהיפן דא א דיפיקאלטי וואס איז דא דא וועגן הכרעת מחלוקת, וואס קען זיין נאר על פי רוב, נישט על פי אמת. אבער על כל פנים, דער רמב"ם עט ליסט אין סאם לעוועל טראכט אז זיין ספר גייט סאלוון די פראבלעם. איך גיי שרייבן א ספר אן קיין מחלוקת, ס'גייט זיין קלאר, ס'גייט זיין קלאר מיט פרטים. די פראבלעם איז נישט אלע פרטים שטימען ווייל ער מוז נוצן געוויסע כללים פון הכרעה במחלוקת סאו איך האב דא א געוויסע דיפיקאלטי באט לאמיר עס איגנארן פאר די מינוט, עט ליסט די איידיעל איז די איידיעל ס'גייט שטיין די תורה כמות שהיא ער גייט מחזיר זיין בפלפולו אזוי ווי עתניאל בן קנז די תורה פון משה רבינו קימו וקיבלו ער גייט עס צוריק ברענגען און דעמאלטס דארף ער נישט קיין מחלוקת, מחלוקת איז נאר ווען מ'ווייסט נישט, ער ווייסט יא, וויאזוי ווייסט ער? אסאך ארבעט באט ער טרייט צו וויסן. און דאס איז דאס איז זיין זיין זאך פון פון מחלוקת, און מיט דעם נישט נאר נישט נאר די חכמה גייט זיין קלאר, לפי דעת רבינו, נאר אויכעט די מציאות גייט זיין אזוי ווי מ'לערנט מביא לידי מעשה, ווייל דער רמב"ם פארשטייט, און דאס איז ביי אים זייער וויכטיג, זייער א וויכטיגע יסוד אין אלעס, אז תורה איז נישט און העלפט נישט, תורה מונחת בקרן זוית העלפט אונז נישט גארנישט, רייט? רמב"ם'ס לשון אין הלכות ממרים איז, עיקר התורה שבעל פה איז וואס? ניין, נישט מקיים זיין די מצוה. וואס איז עיקר התורה שבעל פה? איז תורה שבכתב. עיקר התורה שבעל פה איז בית דין הגדול שבירושלים. וואס איז תורה שבעל פה? תורה שבעל פה איז אז ס'איז דא א בית דין הגדול. א סופרים קאורט, כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס, ס'איז נישט ממש א סופרים קאורט, באט א קיינד אוו סופרים קאורט. סופרים קאונסיל אוו לאו. סנהדרין. דאס איז עיקר התורה שבעל פה. עיקר, די עיקר, וואס אין די תורה איז דא א מצוה פון תורה שבעל פה. די רמב"ם האלט אז ס'איז דא א מצוה. יא, וואס איז די מצוה? ועשית כל אשר יורוך. יא, פאלג וואס די בית דין הגדול זאגט. דאס איז עיקר תורה שבעל פה. בעיסד אויף וואס זאגן זיי די הלכה? אוודאי בעיסד אויף די מסורה, בעיסד אויף די אלע זאכן. אבער די עיקר, וואס מיינט תורה שבעל פה? אז ס'דא א בית דין הגדול וואס זאגט דיך וואס צו טון. אין אנדערע ווערטער, עס קען נישט זיין צוויי בית דין הגדול'ס, ווייל דעמאלט ווייסט מען נישט וואס צו טון. אויב בית דין הגדול האבן מחלוקת, זאלן זיי זיך אויס זיך עצה געבן צווישן זיך און ארויסקומען מיט א הלכה. ווייל אנדערש איז נעשה תורה כשתי תורות און דעמאלטס ווערט בטל די גאנצע זאך. עס קען נישט ארבעטן אזוי. עס קען נישט ארבעטן אז יעדע איינער איך האב א שיטה, האסט א שיטה זייער פיין, וועסט גיין אין בית דין, וועסט שמועסן אין בית מדרש, אבער אויב דו וועסט נאכן די בית דין איז מכריע נישט גיין קעגן א שיטה ביסטו א זקן ממרים, הרג'ט דיך. די גרעסטע ערגסטע זאך וואס קען זיין. יור רואינינג די האול תורה. יור רואינינג די האול איידיע. די תורה איז שוין לאנג רואינד. אדער אדער ס'קען זיין צוויי זאכן. ס'קען זיין צוויי זאכן. ס'קען זיין אז ס'רואינט נישט און מ'קען לעבן אזוי. ס'קען אויך זיין אז ס'איז גערואינט און ליידער ס'איז גערואינט. מחלוקת. יעצט דא צוויי וועגן צו טראכטן וועגן דעם. ס'קען זיין אז, נאכאמאל, דיפענד איף יו טינק איטס נאט רואינד, איף איט איז רואינד דען יא, כ'מיין מ'קען נישט אנהייבן מתרגז'ן, קודם דארף מען האבן א בית דין, יא, אנהייבן מתרגז'ן גייט נישט ארבעטן. ווי קען זיין ער האלט א מחלוקת א פראבלעם אז ער האלט אז מ'האט פארצייכנט די מחלוקת נאר כדי מ'זאל קענען פסק'נען אנדערש קאנסטענטלי? ניין ניין דאס איז נאך א נאך א זאך, ווייל ווייל די אמת דארף טרעפן די אמת, נישט אזוי, בעצם לגבי די אמת איז א פראבלעם און אויך לגבי הנהגה איז א פראבלעם, הלכה למעשה דארף מען וויסן אז ס'דא איין שולחן ערוך יעדע איינער פאלגט די זעלבע, אלע אידן פאלגן די זעלבע, דאס וואס דא היינט א ספרדישע שולחן ערוך און אשכנזישע שולחן ערוך, די רמב"ם קוקט עס זיכער אן אלס א חורבן התורה. ער וואלט געוואלט יעדער איינער זאל לערנען פסקים פון די רמב"ם, א גרויסן שכוח זאגט דער רמב"ם, אפשר זאל מען יעדער פסק'ן מיט די רמב"ם, לכאו', אבער דאס האט ער געוואלט, נאכאמאל, אונז קענען ביידע מודה זיין אויף די איידיעל און זיין מחולק ווער דארף זיין דעם ספר, קען זיין מחולק אויף די איידיעל, מ'קען זיין אסאך זאכן, מ'זאגט דאס איז זיכער זיין איידיעל, דאס איז זיכער זיין איידיעל, ער האט ער האט מקרא מעשייתו, איך מיין ער האט א גוטן פסוק, שטייט אין פסוק כל אשר יורוך, עס שטייט אין פסוק אז מ'הרג'ט א זקן ממרא, די די פרעגסט קשיא אויף די רמב"ם'ס סברה, ס'איז נאר א סברה, אז די פסוק שטייט אז מ'הרג'ט א זקן ממרא, ס'נישט די רמב"ם האט אויסגעטראכט די הלכה. די רמב"ם שטימט זייער גוט דעם הלכה, לויט תוס' דארף מען פרעגן וואס איז פשט אין דעם הלכה, אבער די רמב"ם שטימט עס זיכער זייער גוט. און דאס איז משונה'דיג וויכטיג. און לויט דעם, מיט דעם וויל איך מסביר זיין נאך א, איך האב נאך צייט? ניין. האסט אסאך צייט. איך האב נאך צייט? ביז 10 אזייגער. און מיט דעם וויל איך, אבער איך דארף ענדיגן מיין צעטל, פאר נעקסטע וואך ברענג איך נאך א צעטל. מיט דעם וויל איך מסביר זיין א זייער וויכטיג, נאך א זייער וויכטיגע זאך וואס איך האלט דאס איז די אמת'ע ריזן, אדער נאך א הוספה אין די אין די ריזן פארוואס עס שטייט די גאנצע סדר הדורות. נאכדעם פארשטיין וואס, עטליסט אנהייבן צו פארשטיין וואס פארוואס דאס איז אויך מסביר די ספר הרמב"ם. אבער יעצט פארשטייט מען שוין יעצט אויך, איך מיין איף יו טינק אבאוט איט, באט לאמיר וויסן. אונז האבן געזאגט אז רוב מענטשן מיינען, יעצט פארשטיין, רוב מענטשן מיינען אז פארוואס איז וויכטיג, מ'וועט זאגן ס'איז וויכטיג, משה קיבל תורה מסיני, ס'איז יסודות הדת, מסרה ליהושע און אזוי ווייטער, תורה שבעל פה, ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן, פארוואס איז עס וויכטיג צו וויסן? וואס וואלט א נארמאלער מענטש געזאגט? ס'דא א משנה, יא ס'דא א משנה וואס טוט זיך אזוי, יא, פרקי אבות, מ'קען פרעגן א גוטע קשיא, וואלט געדארפט זיין די ערשטע ערשטע משנה אין ש"ס, ס'איז אינמיטן ערגעץ סדר נזיקין, אקעי, אינטערעסאנטע שאלה, קען זיין רבינו הקדוש האט נישט מקפיד געווען אויפן סדר בכלל, סאו ס'הייבט זיך שוין אן די קשיא, תנא היכא קאי, איך ווייס נישט, ער האט זיך געהאלטן ערגעץ דארט, האט ער געשריבן דארט, קען זיין, די רמב"ם האט יא געהאלטן אז ס'דא א פשט. יעצט וועסטו הערן די רמב"ם'ס פשט וועסט פארשטיין זייער גוט. אבער מ'קען פרעגן א שאלה פארוואס שטייט עס? נארמאל וואלט מען פארשטאנען אזוי די רמב"ם. און דו זאגסט מיך איך דארף ליינען קריאת שמע, העלא ווער זאגט? קען מער ווער זאגט? משה רבינו זאגט. דורך יהושע און. זקנים ביז אנשי כנסת הגדולה, און ער זאגט, זיי זאגן, וועגן דעם איז וויכטיג, וועגן דעם איז וויכטיג אנצוהייבן מיט מיט ווער ער זאגט, מיט די סדר המסורה. אבער זייער אינטערעסאנט, ס'דא א, ס'דא אזא ספר, ס'דא אזא משניות, ס'הייבט זיך טאקע אזוי אן. צוויי זאכן זענען אינטערעסאנט וועגן דעם משניות, כ'וויל זאגן. איין, קודם כל ס'איז אין די ראנג פלאץ. ס'איז נישט פאר מסכת ברכות, ס'איז נאך מסכת מכות, כ'מיין זאגט זיך עבודה זרה וואטעווער, עקזעקטלי, יא. און אויכעט, ס'זאגט נישט נאכדעם, זייער אינטערעסאנט, פרק אבות שטייט משה געוואלט האבן מסיני מסרה, וואלסטו עס אן, נאכדעם גייט שטיין הם אמרו, מ'דארף ליינען קריאת שמע בשכבך ובקומך, כ'ווייס, הם אמרו, אז סוכות דארף מען נעמען פיר מינים און צוויי, צוויי, איין אתרוג און צוויי, דאס איז דאך די מסורת התורה, וואס איז עיקר התורה, וואס זאגן רוב מענטשן, וואס האבן מיר מקבל געווען פון משה רבינו? תרי"ג מצוות, יא? היטן שבת, גיין אין מקווה, שאקלן לולב, אזוי ווייטער. אין די משנה שטייט נישט דאס. זייער אינטערעסאנט, די משנה, ווייטער דא צוויי זאכן וואס גייען, זייער אינטערעסאנט, פרקי אבות טוט אויך צוויי זאכן, זאגט דער רמב"ם זאגט דא צוויי זאכן, טוט צוויי זאכן, זאגט די מסורה פון די תורה, עט סאם פוינט הי סטאפס, אין פרק ג' גייט שוין נישט לויטן סדר, אבער די ערשטע צוויי פרקים מער ווייניגער גייען לויטן סדר הדורות. ער טוט נאך א זאך, ער זאגט אזעלכע ווערטלעך וואס יעדער איינער זאגט, חסידישע תורות, מוסר. ווי? פרקי אבות, ס'איז צוויי זאכן, ס'איז די שלשלת הקבלה, זייער וויכטיג, און ס'איז אויך עפעס אזעלכע תורה'לעך. הוי זהירין הוי מתונים בדין, און הסתכל בשלושה דברים מיד בא לידי עבירה, איך ווייס. ס'איז עפעס מאדנע. ס'זעט אויס אז די משנה זאגט א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז נישט משה קיבל תורה מסיני, וואס שטייט אין תורה שבעל פה? נישט אזוי ווי דו זאגסט ס'שטייט הלכות ברכות, ס'שטייט מידות טובות, אזוי איז משמע אין די משנה. עיקר תורה שבעל פה איז נישט נישט הלכה נאר מידות, אזוי שטייט א בפירוש'ע משנה פרקי אבות. אבער דער רמב"ם זאגט אביסל אנדערש, אזוי זאג איך, דאס איז מיין פשט. אבער דער רמב"ם זאגט אביסל אנדערש. איך בין מקצר צו קוקן דא שטייט אביסל מער וועגן דעם. דער רמב"ם זאגט אביסל אנדערש. דער רמב"ם זאגט אין זיין הקדמה צו פירוש המשנה, און ער פרעגט די קשיא, מסביר דארט די סדר פון די משניות, ער זאגט פארוואס קומט אריין פרקי אבות אין סדר נזיקין, זאגט ער אה כ'וועל מסביר זיין. סדר נזיקין, דא די ערשטע הלכות מסכת נזיקין, יא בבא די בבות וואס דארט רעדט זיך פון וועגן נזק און צו נאכדעם איז דא הלכות בית דין בעצם, סנהדרין, מכות, ס'איז אלץ הלכות בית דין, שבועה טוט מען אין בית דין, סאו ס'קומט אויך אריין. ס'איז הלכות בית דין, הלכות דיינים. זאגט דער רמב"ם אה. ווען מ'הייסט דיך גיין צום דיין, דארפסטו דאך האבן רעספעקט פארן דיין, פארוואס זאל איך רעספעקטן דעם דיין? איך קום אין סנהדרין, הו איז די סנהדרין גיי? אה, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, און אזוי ווייטער. יעצט ווילסטו מכבד זיין די סנהדרין, מכבד זיין די שופט שבימיך. און זאגט דער רמב"ם נאכמער, וועסטו ברענגען נאך א קשיא, אזוי ווי די משנה זאגט דארט אין ראש השנה, וועסטו ברענגען א קשיא. משה רבינו פארשטיי איך, אבער דער שמאק, ווער איז ער? ניין. און וואס האט רבי עקיבא געזאגט, יא, דו ווילסט דן זיין, דו ווילסט, דו ווילסט האבן א תורה וואס איז די משה רבינו'ס תורה, זייער פיין, אבער הי'ז דעד. ס'איז נאר דא א, נאר ס'קען נאר זיין א תורה אויב מ'גייט מיט די בית דין וואס איז דא היינט, אזוי האט רבי עקיבא געזאגט, יא, כמעט גרויסן קלארקייט, יא. אם אתה בודק אחר בית דין של רבן גמליאל, רבן גמליאל איז טאקע נאר א רבי'שע אייניקל, איך ווייס שוין ווען, ער איז נישט די גרעסטע תלמיד חכם. האט גע'ירש'נט זיין פאזישאן. יא, שטייט אין א הגדה של פסח. אבער, אם באת לבדוק אחר בית דין של רבן גמליאל, הייב אן צו בודק זיין ביז משה, וואס סטאפסטו דא? אלא מאי, ס'דא א הלכה, אתם אפילו שוגגין אתם אפילו מזידין, די הלכה, די תורה זאגט, עיקר התורה זאגט, מען גייט לויט די בית דין, איי ער איז ראנג? א פראבלעם, קענסט פרובירן צו רעדן מיט ר' גמליאל, אים זאגן ער זאל פסק'ענען אנדערש, אבער מיט אים דארף מען גיין. זאגט דער רמב"ם וויאזוי איז מען מסביר דאס? מיט די זעלבע זאך, מיט די זעלבע משה קיבל תורה מסיני, איינער פרעגן ווער איז דער, ווער איז דעם רב וואס איך פאלג, זאגט מען, פאלגסט נישט דער רב, זייט ווען פאלגט מען דער רב? פאלגט נישט דער רב, גוים זאגן אז ס'קומט א רב צו געבן כשרות, טו בלעס די, טו בלעס די פוד, דער רב בלעסט נישט קיין פוד, דער רב סך הכל איז בגילוי דעת אז די עסן איז כשר, ווער מאכט די עסן כשר? דער רב? מ'דארף נישט קיין רב צו מאכן עסן כשר, מ'דארף נישט אפילו א רב צו מאכן סידור קידושין, יא, מ'דארף נישט פאר גארנישט, אידישקייט דארף נישט קיין רבנים, ענק ווייסן, יא, אדער, אדער, דיפרענט דען אלל אדער רעלידזשענס, ווי דאנט ניד רעבייס. דארף נישט. א קאטוילישע אן א פריסט איז אויס, גייט נישט אין גן עדן, יא. איף די פריסט דאזענט גיוו הים היז וואטעווער, דען היז דעד, גייט אין גיהנום. א איד קען גיין רואיג אין גן עדן אן קיין טרעפן קיינמאל א רב. ווייל ווען דארף מען א רב? נאר, לויט די רמב"ם, נאר כדי אז אלע אידן זאלן פאלגן איין תורה. אויב איך האב א סכסוך מיט דיך, וועם וועל איך גיין צו? א דריטע מענטש, די בית דין. אבער די בית דין איז נישט דער וואס מאכט די תורה, ווער מאכט די תורה? משה רבינו, בית דין וועט קוקן אין שולחן ערוך מיט זיין שכל וואטעווער און ער וועט פסק'נען לויט וואס קומט אים אויס, איי ס'קומט נישט אויס ריכטיג, ס'איז וויכטיגער אבער אז ער גייט פון משה רבינו, ער איז נישט די נושא, פרעגסטו ווער איז דער, ער איז טאקע גארנישט, סך הכל ווייסט ער וואס שטייט אין שולחן ערוך, אקעי סאו וואס איז די פראבלעם, ער דארף האבן אויך עפלייען זיין שכל צו וויאזוי נוצן די שולחן ערוך, בסדר, דעמאלטס קומט מען אן צו וואס זאלסטו טון, דו ווילסט זיין בעסער, טו זיין, אבער ביזדערווייל איז ער, אבער על כל פנים די רמב"ם זאגט אז די ריזען פארוואס עס שטייט מסורת התורה אין פרקי אבות איז נישט ווייל מיר דארפן פאלגן די תורה ווייל ס'קומט פון דעם, נאר ווייל דאס גייט אונז גורם זיין צו רעספעקטן די רבנים. פארשטייט איר? ווייל דאך איז זיי נישט רעספעקטן, דו כאפסט ווי אפסייד דאון דאס איז? וויאזוי גייט מען רעספעקטן רבנים? מ'גייט זאגן וואס א חילוק ווער דער רב איז, ער איז די תורה, ער איז נישט דער רב וואס מ'רעספעקט. זייער א אפסייד דאון וועג פון רעספעקטן רבנים, אבער איך האף אז מ'דארף אביסל קלארער מאכן די נקודה, אבער דאס איז וואס די רמב"ם זאגט. סאו קומט אויס א זייער אינטערעסאנטע זאך. נאכדעם זאגט דער רמב ם נאך א זאך, נאך א אינטערעסאנטע זאך, איך וויל עס מקשר זיין די צוויי זאכן, פארוואס שטייט פרקי אבות אין ספר נזיקין, אין סדר נזיקין? ווייל ווער דארף מוסר? נאך א זאך וואס דער רמב ם זאגט, ווער דארף מוסר? וועם וואלסטו געמיינט דארף די מערסטע מוסר? א מזיק. מאכט זין, מ'קען זאגן אזא פשט. תוס' מילי דנזיקין שטייט ווער ס'וויל זיין א חסיד זאל אויפהערן מזיק צו זיין. אבער דער רמב ם טראכט אנדערש, אפשר דאס איז די גרעסטע מזיק, כ'ווייס נישט. טאקע די גרעסטע מזיק. אבער דער רמב ם זאגט, כ'וועל דיר זאגן ווער דארף די מערסטע מוסר. די רבנים, זיי דארפן די מערסטע מוסר. די דיינים. און דער רמב ם זאגט, און דאס איז א מורא'דיגע טענה, קוק אריין אין פרקי אבות, זען האלב פון די זאכן וואס שטייט אין פרקי אבות רעדט נישט פון נארמאלע מענטשן. וואס דער ווער הייבט אן פרקי אבות? הם אמרו, והעמיסני בדין ועשית סייג לתורה, והעמידו תלמידים הרבה, דאס איז נישט מוסר פאר פשוטע מענטשן וואס דארפן מוסר כלומרשט, דאס איז מוסר פאר די רבנים, זיי דארפן מוסר, נאכדעם די אלע אנדערע שטייט אסאך וועגן די דיין ער זאל מורא האבן פון די דין ער זאל נישט זיין כאורחי הדיינים, הלכות, כמעט אלע הלכות דיינים אדער הנהגות דיינים שטייט אין פרקי אבות. פארוואס? ווייל נישט איז ער אויס דיין. סאו ס'דא צוויי זאכן וואס מ'דארף האבן כדי די תורה זאל ארבעטן, מ'דארף אז די עולם זאל גלייבן אז זיי זענען נישט וויכטיג, אבער אויך דארף זיי זיין מענטשן. אויב זיי זענען אוממענטשן, העלפט נישט מיין איך די תורה פון בית דין של גמליאל. אזוי האב איך מורא. ס'שטייט נישט קלאר אין די רמב ם, אבער אזוי קומט מיר אויס. ער איז א מענטש, ער טרייט, אקעי נישט א גרויסע חכם, ער האט געמאכט א מיסטעיק, ער מיינט יום כיפור איז זונטאג, ס'איז מאנטאג. א נפקא מינה ווען איז יום כיפור? יום כיפור איז ווען ר' גמליאל זאגט. אבער אז ר' גמליאל איז א חיה רעה. דעט דאזענט ווארק, איך טראסט אים נישט. סאו אין פרקי אבות איז צוויי, איך מיין, ס'שטייט נישט קלאר אין די רמב ם, איך זאג אז ס'איז צוויי זאכן. קודם כל דער דער רב ער דארף די מערסטע מוסר, ער מאכט, אויב דער רב איז רשע איז יעדער איינער א רשע, יא? קוק אין תנך. יא דאס שטייט. און צווייטנס, ווייל די ריזען וואס דער רב גייט ארבעטן איז נאר, אין פרקי אבות שטייט דאך צוויי זאכן, שטייט מוסר וואס די רבנים האבן געזאגט, שטייט אויך וואס זיי האבן זיך געפירט אזוי, יא? מ'זאגט, ס'שטייט נישט קלאר אבער מ'קען אזוי פארשטיין, הוא היה אומר זאגט די זאגן די חסידישע ספרים, ער איז געווען ער איז געווען וואס ער האט געזאגט. אויב ער האט געזאגט. שמאי, יא? שמאי, ווייסט וואס שמאי האט געזאגט? זיי האבן געלערנט דעט וועגן דעם, הוי מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, יא? אה, נאך איינער האט עס אויך געזאגט, אבער דו האסט געמיינט אז שמאי איז געווען א שארפער סתם א רשע, ניין, ער איז געווען א שיינער מענטש, ער האט נאר געהאלטן אז דו משוגענער, דו ווילסט די גאנצע צייט על רגל אחת, אבער ער איז געווען א נארמאלער מענטש. זייער וויכטיג צו וויסן אז שמאי זאגט דעם אז נישט, אה, שמאי איז געווען א בייזער, ניין, נישט געווען קיין בייזער, ער איז געווען א גוטער. ער האט געהאלטן אז הלכה דארף מען מחמיר זיין, בסדר. אבער ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן דאס וואס מיר פארציילן, די תולדותיהם של צדיקים ומעשיהם הטובים, ספר פרקי אבות איז א היסטארי בוק. וועלכע היסטארי? פון די מסורה פון די אידן. וואס שטייט דארט? וואסערע מעשה שטייט דארט? נישט אזוי ווי אין די גוי'אישע היסטארי וואס עס שטייט וויפיל קעניגרייכן ער האט כובש געווען, וויפיל 127 לענדער ער האט געהאט. וואס שטייט? וואסערע מידות ער האט געהאט. ער האט זיך געקאכט מער אין דעם יראת העונש, ער האט זיך געקאכט מער אין, יעדער איינער וואס ער האט געזאגט האט זיך מסתמא דאס געקאכט, דאס דאס געטון. און אן דאס, אויב אויב מען ווייסט נישט אז די אז די אונזערע חכמים זענען געווען מענטשן. קוואליפייס דעם אז אז א רבנים טו מעיק גיוו אס א מסורה. עקזעקטלי, ווייל נישט איז דאך א א א שמוציגע כלי, ס'גייט ער גייט פארדרייען די גאנצע מסורה ווי לויט לויט זיינע שלעכטע מידות, דאס איז נישט קיין רילייעבל מסורה. אסאך מער ווי ס'איז וויכטיג ער זאל זיין א תלמיד חכם איז וויכטיג ער זאל זיין א בעל מידות. שוין, סאו ממילא מיין איך אז דאס איז פארוואס עס שטייט אויך אין די רמב ם, מ'דארף אויך פארשטיין די רמב ם געווען א בעל מידות און וועגן דעם מאכט ער די ספר איז נאך א שמועס. ועל כל פנים, די ריזן פארוואס עס שטייט כבוד, דאס איז געמאכט צו מכבד זיין די חכמים, און ממילא פארשטייסטו, און דאס איז אויך די פשט פון די ספר, אונז דארפן לערנען מער בפירוט וועגן דעם, בלי נדר, אבער דאס איז די פשט. וואס איז די צוויי הקדמות? סאו די, כ'האב נישט פארענטפערט יענע קשיא, איך זאג נאר. אז די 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 איך האב נאר מסביר געווען די ערשטע הקדמה, ס'הייסט די ערשטע פארט פון די הקדמה אדער די פארט פון די הקדמה וואס רעדט פון די מסורה אז ס'איז נישט אזוי ווי אונז מיינען וועגן דעם דארף מען פאלגן די תורה, נאר ס'איז אונז צו זאגן אז די תורה איז נישט די תורה פון די רבנן נאר די תורה פון משה רבינו, נאר וואס איז יא די תורה פון וואס איז יא תורה שבעל פה אז די רבנן דארפן האבן גוטע מידות, אונז דארפן האבן גוטע מידות אויך, נאכדעם קען מען אנקומען צו די תורה פון משה רבינו. און ממילא. דארף מען וויסן אז די רמב ם איז דאך אויך פארט פון דעם, דאס איז נאך א גאנצע נקודה וואס מ'דארף כדי ס'זאל שטימען. אבער די רמב ם וואס מאכט זיין ספר, ווער איז ער? ווער בין איך צו מאכן א ספר? אה, ווער איז רבי יהודה הנשיא צו מאכן די משנה? סעים קוועשאן, דעטס די רמב ם'ס ענסער. דו פרעגסט אים, דאס איז דאך די שאלה וואס א מענטש דארף פרעגן ווען ער שרייבט א ספר, ווער ביסטו? מי שמך לאיש? ענטפערט אים די רמב ם, מי שם רבי יהודה הנשיא? אה, קוק אריין וועסטו זען, ער זאגט א אריכות מער פארוואס רבי יהודה הנשיא האט געמאכט זיין משנה, נאכדעם שרייבט ער שפעטער פארוואס ער האט געמאכט זיין ספר, ס'איז די זעלבע זאך. איי איך בין נישט רבי יהודה הנשיא, איך דארף נישט זיין רבי יהודה הנשיא, איך דארף נאר זיין דער שופט שבימיך, איך דארף נאר טרייען, איך דארף נאר זיין א מענטש, איך דארף נאר טון די זעלבע זאך וואס ער האט געטון. שוין, און אם ירצה השם וועט טרייען צו פארשטיין דאס פארוואס וואס איז געווען רבי יהודה הנשיא און וויאזוי עס איז וויאזוי עס איז געמאכט. איך וויל אויסשמועסן א.